Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү, үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар бука бары эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр үтүө хассыарданан буолуохтун. Бу хассыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Халандаары арыйбыппыт бүгүн сэтинньи сэттистиир күүрээннээх күнэ буолар. Онон бары даҕаны бу күҥҥэ урут-уруккаттан туох эрэ сырдык кэрэ өйдөбүллээх буолуохтаахпыт. Түгэнинэн туһанан оттон бу сэтинньи сэттистиир күнүнэн бу ааспыт да буолар бу сэбиэскэй кэмҥэ олорон ааспыт биһиги биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон бүгүн нэдиэлэ күнэ чэбдик чэппиэр, онон күммүтүн хайдах кыалларынан чэбдиктик көрсөһөбүт. Оннук. Онон күннүк көрсөрбүт бүгүн суолталаах бэлиэ күҥҥэ улуу Өктөөп өрөбүлүссүйэтин улуу күнүгэр бука барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт, онон бүгүҥҥү күҥҥүт бука барыгытыгар кыайыылаах-хотуулаах буоларыгар баҕарабыт. Онтон биһиги бүгүҥҥү эфирбыт олус диэн интэриэһинэй, сэргэх, туһалаах буолуоҕа, араас тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит уонна бүгүн Саха араадьыйатын, Тэтим Саха араадьыйатын төрүттэммит күнэ буолар. Дьэ, араадьыйа күнүгэр биһиги эһиэхэ анаан наһаа үчүгэй ыалдьыты ыҥырдыбыт. Ким буоларын оттон билигин эппэппит, бэйэҕит көрөөрүҥ, сэргээриҥ. Оннуттан кини кэпсээнэ бу араадьыйаҕа кэлбит мүччүргэннээх сырыылара, түгэннэрэ сүрдээх элбэҕи кэпсиэхтэрэ диэн биһиги эрэнэбит. Онон бу сарсыарда Дьокуускай куораппытыгар кыраһа хаар түстэ диэн этиэххэ наада. Сирбит олох кып-кылабачыгас, сүрдээх кэрэ, остуоруйа дойдутун кэриэтэ. Онон дьэ бу сарсыарда Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка бүттүүн Саха сиригэр халлаан туруга хайдаҕый билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 17 кыраадыс тымныы этэ, онтон күнүһүн 22 кыраадыска тиийэ тымныйыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 18, күнүһүн 27, соҕуруу улуустарга 7, 16, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 81, Өлүөнэ ылын тардыытынан 19, 20, Арҕаа улуустарга 7, 5 градус тымныы, Халыман-Дигир улуустарыгар сарсыарда 33 градус тымныы буоллаҕына күнүһүн 23 градус буолуоҕа. Дьааҥыга 38-31, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 21, 19 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 21 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 23 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сарсыардаҥ оннары көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата медицина 9120 үлэһитигэр 161 мөлүйүөн 400 тыһыынча солкуобай суумалаах анал социальнай төлөбүрү төлөөтө. 2024 сыл кулун тутар ыйытта медицина үлэһиттэрин сорох категорияларыгар төлөнөр ыйдааҕы социальнай төлөбүрдэр суумалара үрдээбитэ. Ый түмүгүн ахсын медицина тэрилтэлэрэ маннык төлөбүрү ылар үлэһиттэр электроннай испииһэктэрин оҥороллор, сууматын ааҕаллар уонна социальнай пуондаҕа тиэрдэллэр. Нэдиэлэ иһинэн харчы медиктэр счеттарыгар түһэр, бу социальнай төлөбүрдэртэн НДФЛ нолуога төлөммөт. Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа педиатрия киинигэр иммунология уонна аллергология киинин арыллыыта буолла. Бу салааҕа сыллата 5 тыһыынчаттан тахса киһини көрөллөр. Үрдүк категориялаах быраастар, аллергиялаах, астмалаах оҕо аймаҕа эмтииллэр. Кэлин кэмҥэ бу ыарыы элбэхтик бэлиэтэнэн исписэлиистэр кэтээн көрөн диагноһы чопчулаан, аныгы ньымалары туһанан үлэлииллэр. Исписэлиистэр сыллата идэ таһымын үрдэтэн республикаҕа качестволаах өҥөнү оҥорорго дьулуһаллар. Мантан ыла үлэлиир условия тупсан, дьон көрдүнэрэ өссө элбиэ. Бу центр иһинэн олус бу билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн Саҥа тэрээһин буолуоҕа. Бу манна хас даҕаны отделение, хас мультидисциплинарнай команда үлэлиэҕэ, специалистара, аллергологтар эрэ буолбакка, иммунологтар, гастроэнтерологтар, пульмонологтар. Уонна бу центр иһинэн биһиэхэҕэ дневной стационар арылынна, уонна биир пульмонология отделениебытыгар үс койка эмиэ арылынна. Кэлиҥҥи сылларга Россия үрдүнэн олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр программа күүскэ үлэлиир. Ол курдук Бүлүү куоратыгар кэлэр 2025 сылга программаҕа киирсии иһин бырайыактары ырытыыга мунньах буолан ааста. Манна кэлбит дьон ханнык бырайыак ордук болҕомтону эрэйэрин этиммиттэрин истэн, уон бырайыагы куоластааһыҥҥа таллылар. Куоластааһын сэтинньи сэттэ күнүгэр түмүктэниэҕэ. Мунньаҕы куорат дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Николай Иванов итиэннэ куорат дьокутааттарын сэбиэтин председателэ Николай Харлампьев иилээн ыыттылар. Ол куоластааһыҥҥа билигин сүрүн бастакы миэстэни ылаһыдьар бу Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаан Площадь Славы уличное освещение, Чапаева били асфальлаах уулуссабытыгар пешеходка уонна сүрүннэн молодежный микрорайоммутугар биир даҕаны детскай оҕо оонньуур иһирэ суох, тренажердар игин суохтар, детская площадка ол иһин онно антивандальнай площадка оҥороору гынабыт дьоҥҥо, оҕолорго. Ол ол үс проект билигин сүрүннээн элбэх куолас ылаһытар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылы иккис төгүлүн тыа хаһаайыстыбатыгар анаабыттара. Ол иитинэн Майа сэлиэнньэтин дьаһалтата Алаас ыала түмсүү уонна Түмэн, Түмэн уопсастыбаннай холбоһук көҕүлээһининэн Үлэннэн дьоллонон диэн ааттаах дьоро киэһэни тэрийдилэр. Онно нэһилиэнньэ бигэ туруктаах буоларыгар кылааты киллэрсэн, сибиэһи эт-үүт аһынан хааччыйар, Хороҕор муостааҕы тутар, сылгы иитэр, кэтэх бааһынай хаһаайыстыбалаах үлэһит туруу дьон, итиэннэ урут үлэлээбит эт-үүт кэмбинээтин бэтэрээннэрэ түмүстүлэр. Майа баһылыга Алексей Неустроев тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар өр кэмҥэ үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэргэ, сэлиэнньэ сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын иһин итиэннэ Майа дойдум барахсан диэн бэлиэни туттарда. Майа нэһилиэгэр 25 ынах сүөһүнү көрөн олорооччу бар. Onun таһынан 13 сылгынан дьарыктанар дьоннордоохпут, үс крестьянскай хаһаайыстыбалаахпыт, биир икки ипылаахпыт. Майа нэһилиэгэ туруктаах, дьарыктаах буоларыгар бу дьоннорбут хаамай төһүү дьоннор буолаллар. Хара илиилэринэн, үтүө суобастарынан үлэлээн кэлэн, дьону-сэргэни аһатан-сиэтэн, үрдэ улахан производственнай сыах баар этэ урукку өттүгэр. Ол бэтэрээннэрбит иин кэлэннэр бүгүн оттон үөрэ-көтө аҕай олороллор. Бу чаастааҕы хонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күҥҥэ сүрдээх көһүтэр күүтэр рубрикалааххыт. Ол рубрикаттан чааһыгар эмиэ тахсаары турар уонна бүгүҥҥү күннээххэ киэҥ халлааҥҥа тэлэһийэ көтө сылдьар сулустарбыт туох диэн кэпсээннээх эбиттэри биһиэхэ туох сүбэлээх эбиттэрий? Салгыы кэлэр материалга көрүөххэ, эһиэхэ анаан гороскоп. Хой, улахан кэпсэтии тэрийэргэ табыгастаах кэм. Ньоҕой буол, алтыһыаххын баҕарар дьоҥҥуттан тэйимэ. Атаскар көмөлөһөргө соруммут буоллаххына, кыһалҕатын барытын эйиэхэ сүктэрэригэр бэлэм буол. Оҕус, билбэт да дьоҥҥун кытта уопсай тылы судургутук булуоҥ, онон алтыһыыга табыгастаах күн үүннэ. Малга-салга сэлээр сыһыаҥҥыттан үгүс сүтүктэниэххин сөп. Игирэлэр, Дьону тардар дьоҕуруҥ төрүөтэ уус тылыҥ бу талба талааҥҥын туһаҕа анаа. Ханна да ыксаама, наҕыллык да сырыттаххына барытын ситиһиэҥ. Араас санаалар саба түһэллэр, мунаахсыйар кэмҥэр эрэнэр дьонуҥ сүбэлэригэр суулан. Араак, сынньалаҥ күнэ үүннэ. Кыраттан тырта сылдьар буолуоххун сөп, улахан иирсээһин үөскээбэтин туһуттан мөккүөрдээх түгэнтэн куотуна сыта. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ бэртээхэй кэм, киэһэни соҕотоҕун атааран өйгүн-санааҕын сааһылан. Хахай, Үлэ кыаллыбатаҕына сарсыҥҥыга көһөр уонна атынынан дьарыктан, саҥалаах-иҥэлээх киирбит-тахсыбыт дьон бу олоххо инники күөҥҥэ сылдьаллар. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума, төлөбүрдээх өҥөнөн туһамматыҥ ордук. Кыыс. Ханнык эрэ күрэхтэһиигэ кыттар түгэн көһүннэҕинэ куоттарыма, бүгүн кыыс кыайыы-хотуу аргыстаах. Күндү дьоҥҥун кытта элбэхтэ алтыс, кыаллар буоллаҕына атах тэпсэн олорон кэпсэт, дууһаҕын туох долгутарын үллэстэн эттиин-сиинниин чэпчиэҥ. Ыйааһын. Үлэҕэ сөптөөх күн үүннэ, бүгүн сэниэҥ элбэх, онон үгүһү былаанна. Тапталлааҕыҥ эйигиттэн элбэх болҕомтону эрийэр, сэргэх тэрээһиҥҥэ сылдьан кэрэхсэбиллээх дьону кытта билсиһии баар буолуоҕа. Скорпион. Эрдэ уустугурдубут ыйытыыларгар хоруйдары бүгүн булуоҥ. Сымыйаны хобу-сиби тарҕатааччылартан тэйиччи тутта сырыт. Аймах дьоҥҥун кытта алтыһа билсэ-көрсө сырыт. Охчут. Чугас доҕоргор соһуччу бэлэх оҥорон үөрдэн халлааҥҥа диэри көтүтүөҥ. Олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да уларыта сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиһиилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатааҕар быдан ордугун умнума. Чубуку. Күннээҕи торумҥун өрө баран өссө элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо илэ бэйэҕинэн үтүө холобур буолаҕын. Кырачаан сүрэҕиҥ бүгүҥҥү күҥҥэ олус уйаҥ, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Күрүлгэн, хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһалын. Аан дойду дьоно барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа, тылгын-өскүн, туттугун-хаптыгын көрүнэ сырыт, үпкүн-харчыгын кэмчилээ. Балыктар. Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдиэххин наада, тус олоҕуҥ хайдах салаллара бэйэҕиттэн олус тутулуктаах. Онон уларыйыыны баҕарар буоллаххына, инниҥ диэки биир хардыыны харса суох оҥоруоҥ. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Дьэ, аан ситимҥэ өҥөйдөххө сүрдээх үчүгэй сонуннар күннэтэ биһиэхэ кэлэллэр уонна барыбытын даҕаны кэрэхсэтэр буолуохтаахтар. Олортон биирдэстэрэ маннык бүгүҥҥэттэн саҕалаан Дьокуускай куорат Орджоникидзе болуоссатыгар Саҥа дьыллааҕы харыйаны оҥорон саҕалыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл турар харыйа уруккуга майгыннаабат атын дизайннаах уонна сонун уруһуйдаах буолуоҕа. Ол курдук, төбөтүгэр биэс харах диэн саха норуотун ытык бэлиэтэ баар буолуо, оттон харыйаны сүүрэн иһэр таба ойуута киэргэтиэ. Наһаа үчүгэй харыйа буолуо дии. Олох били саҥа дьыл тыына кэллэ дии. Уонна дьиэҕэ дьиэбитигэр хайда эрэ били дьиэбитин киэргэтэн, харыйабытын симэн, киһи история эйгэтин олохтуох санаата кэллэ. Өссө ити харыйа турдаҕына миһанаабар Дьокуускай куорат олохтоохторо тугуруһа мустаннар, хаартыскаҕа түһэн, видеоҕа устан сүрдээх үчүгэйдик бэйэлэригэр хатыахтара диэн биһи эрэнэбит. Онтон дьэ икки сонуммутугар киирэбит. Ол курдук бу бэрт соторутааҕыта Госуслуги портал сыһыарыта киэҥ дьүлгэ тахсыбыта. Дьиэҕэ сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга туһуламмыт сыһыарыы биир сиргэ турбакка, бэлиэр саҥаттан саҥа функцияларынан туолар. Эппиккэ дылы барыта дьон туһа. Саха сиригэр сэтинньи ый саҕаланыытын көрдөрүүтүнэн 38 тыһыынча 746 киһи бу портал өҥөтүнэн туһанар эбит. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэлэрэ дьиэ докумуоннарын араас боппуруостарын биир сиргэ түмэр табыгастаах уонна дьоҥҥо ордук үчүгэй буолуо диэн санаалаахтар. Онон оттон бу сыһыарынан биһиги бука бары олус диэн туһанабыт уонна оттон биһиэхэ олохпутун чэпчэтэр буоллаҕа диэн сыһыарыы нөҥүө оҥоробут. Кэрэни кэрэхсээн үтүнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги күммүтүн саҕалыырбытыгар хайаатар даҕаны хамсаныахтаахпыт. Оттон сэрээккэ оҥорбот дьоннор эмиэ бааллар дии. Тоҕо тэртэ били хүрээдьиллэр, хасыар бу оҥоруохпут, ити оҥоруохпут дии уһаталлар, кэҥэтэллэр. Онуоха эһиги ырыа холбоон баран даҕаны үҥкүүлээтэххитинэ олус диэн туһалаах. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ бу сулуһу кытта тэбис-тэҥэ хасыардааны хасыарданы көрүс уонна хамсан диэн рубрикалаахпыт. Онуоха бүгүн эһиэхэ Дьүрүйээнэ хасыардааҥҥы сэрээккэ көрдөрүөҕэ. Үтүө сырданнан болохтун бар дьонум, мин Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээнэ бүгүн эһиэхэ эппитин хааммытын уһугуннарарга аҕыйах дьарык көрдөрүм. Ол курдук бастатан туран, илиибитигэр бу холбура миэхэ үс килэлээх гантель ылабыт. Дьиэтигэр ким гантеля суох бытыылкалаах уу ылыан сөп, балтараа литрэлээх туу, биир литрэлээх туу. Уонна көхсүбүтүн, сиспитин, онутан атахпытын, кэнниттэн уопсайынан особенно кыргыттар үчүгэйдик көстөр курдук кыракый дьарык оҥорон көрдөрүм. Уонна бу курдук арый кыратык такыйабыт сөп, огынан баран мэһэбитин таһаарабыт. Кэннитин диэки үтэбит. Наһаа бу курдук тобукпутун такыппаппыт. Хэмээр бу курдук. Уонна гантыалбытын аллара түһэрэн бараммыт бу тааспытыгар диэри аҕалабыт. Сөп. Түөттэ оҥоруохпут да? Эрэ. Биир. Икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Чэ, бу курдук ким хастан орорун бэйэтэ билэр, дьарыктанаарыҥ. Иккис дьарыкпыт. Боди-бар. Боди-бар бары дьиэҕитигэр суоҕа буолуо. Кимиэхэ суох швабра, дьиэ хуйар швабрабытын ылабыт. Уонна эмиэ бу курдук кэнниттэн үчүгэй көстүүлээх буолар туһугар диэн да, оны атахпыт эмиэ дьарыктыы таарыйа. Бу боди барбыт манна свободно хамсыырын курдук, босхо хамсыырын курдук, тобукпут эмиэ иннигэр улаханнык аҕалбаппыт. Көнө кыртык такыйан бараммыт бу курдук. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Оҥордубут. Маны метон түөттеңин үстэ хатылыахха сөп да. Бу курдук үһүс дьарыкпыт. Үһүс дьарыкпыт эмиэ гантель ылабыт. Арый кыракый соҕус буолуон сөп. Ким гантеля хуоҕаттан эмиэ уулаах бутылкабытын ылабыт. Уонна илиибитин сарыммытын дьарыктыбыт сөп. Бу курдук үөһэ өрө көтөҕөбүт. Аллара түһэрэн баран иннибит диэки аҕалабыт. Онтон эмиэ үөһэ. Чэ, бу курдук эмиэ хаста эмэ оҥоробут да, билигин аҕаста оҥорохпут. Чэ, саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Бу курдук эмиэ хаста эмэ хатылаарыҥ. Чэгиэн чэбдик буолуҥ, чөл буолуҥ, үчүгэй туруктаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Дьити курдук, сүрдээх үчүгэй хамсаныыларынан биһиги сарсыардабытын көрүстэхпитинэ хайаан даҕаны чөл, чэгиэн буолуохпут. Онон хайаан даҕаны бу маны мээнэ көрөн кэбиһимэҥ, бу хамсаныылары хайаан даҕаны хатылааҥ, тускутугар туһаныҥ. Онтон биһиги быһа пиргэ үлэлии турабыт, онуоха истиҥ тыллаах эҕэрдэлэр киирэллэр, олортон биирдэстэрин ааҕан тириэрдэбит. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгин олохтооҕун, күндү көмүс ийэбитин Захарова Люция Романовнаны үөрүүлээх үбүлүөйдээх күҥҥүнэн нохтолоох тойон сүрэхтэриттэн, хайҕахтаах хара быардарыттан итии истиҥник эҕэрдэлииллэр. Эн дьонуҥ, чугас дьонун эйигин олус диэн таптыыллар, сыаналыыллар уонна күүскэ да күүскэ сыллыыллар. Ол курдук эҕэрдэни кытта Егор Егорович кэргэнэ оҕолорун Егор, Влад, Александр, Прасковья, кийиитин Мария уонна бу чугас дьонун диэн бу сарсыарда наһаа үчүгэй эҕэрдэлэрин Люция Романовна Захароваҕа тиэрдэллэр. Дьоллоох доруобай эрэ буол, оччоҕо чугас дьонун эмиэ дьоллоох доруобай буолуохтара дииллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Люция Романовна эйиэхэ төрөөбүт күҥҥүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Наһаа үчүгэй эҕэрдэ биһиэхэ бу сарсыарда көтөн кэллэ. Онотон биһиги салгыы баран иһиэххэ корреспонденнарбы бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ анаан билиһиннэрэбит. Бүгүҥҥэттэн улахан экраҥҥа Алексей Романов «Хаар куйаар номохторо» диэн киинэтэ тахсар. Режиссер Мааппа диэн Николай Заболоцкай кэпсээнигэр олоҕурбут бастакы киинэтин 1996 сыллаахха дипломнай үлэтин быһыытынан таһаарбыта. Ол үлэтин салҕаан уус-уран киинэ устан сүрэхтиир, хаар куйаар номохторун суруналыыстар информацияны киэҥник тарҕатар дьон бастакыннан сыаналаатылар. Сиһили биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова кэпсиир. Кылгас кээмэйдээх Мааппа киинэнэн Алексей Романов 38 сыллааҕыта ВГИК киинэ режиссера кафедратын бүтэрэн турар. Ол кэннэ бу историяны өссө дириҥэтэн, ситэрэн биэрэр баҕата олоххо дьэ киирэн эрэр. Хаар куйаар номохторо саха омук культурнай кодун илдьэ сылдьар былыргы сиэри-майгыны итэҕэли көрдөрөр. Биһиги бу атын уровеҥҥа эргиэн кэллэхпит сылынан. Уонна холобур билин атын хараҕынан көрөн, атын смысллаах, атын өйдөбүллээх, атын сюжеттаах оҥордубут. Онон мин зрителлэргэ оһуоба бу холобур Мааппаны урут көрбүт дьоҥҥо интэриэһинэй буолуох. Бу кинилэр хайдах оҥорбуттара буолуой диэн холобур Мааппа халқытын. 1986 сыллаахха Мааппа сахалыы тылынан тахсыбыт бастакы киинэтэ. DVD хаачыстыбалаах мистика көрөөччүлэр улахан сэҥээрилэрин ылбыта. Сүрүн герой уобараһын экраҥҥа биэрбит Саха театр артыыһа Маргарита Борисова сабыылаах көрдөрүү долгуйар уонна киинэ ис хоһооно дириҥин бэлиэтиир. Дьон сылдьыбат, кэпсэппэт киһити буолан баран, өйдүүргүт эбитэ дуу, оһоххо илиитин суолун хаалларан барар дии. Ити киһи буолан кэлэн суол хаалларан барбыта бу киинэҕэ мин хаама-хаамай улахан тугунан ааҕабын. Бу ис хоһооно маннаһытыр дии саныыбын. Уус-уран киинэни былырыын саас кулун тутар муус устар ыйдарга халыҥ хаардаах 4 градуска тиийэ тымныы кэмнэргэ устубуттар. Төһө да уустуктардаах буоллар, эдэр артыыстар киинэҕэ оонньуу саҥа уопутун ыллылар. 2 күн кастинг ааспытым, ол кэнниттэн оруол эйиэнэ диэн эппиттэригэр үөрбүтүм аҕай. Кыһын уһулахпыт дии, онно хаар, тоҥуу хаар устун сүүрэрбин арҕаппытым. Таҥаһым хабын ыарахана диэн, онно бэйэм сүүрэрбэр ол биир хыанаҕа ыарырҕаппытым. Онтон онно хоох улахан ыарырҕатыы хоох ата үчүгэй баайдык барта ааспыта. Бакыр хатырдаата акка олору үөрэнии хабаарыта уонна биле тымныыга таһдьа хулабыппылаа ди. Туундараны көддөрөн хайаан онно таҥас сапыт түгэр уонна ити ол быыһыгар эмиэ артыыстыахха наада ол ыарахаттарын көрсөммүн эмиэ биле бэбэр хаҥа опыт диэбит курдук. Хаар куйаар номохторо номнуо 5 бэстибээлгэ ситиһиилээхтик кытынна. Анал бириистэри хомуйда, иккитэ Гран-при тиксэн кинематографистар үрдүк сыанабылларын ылла. Аны бүгүҥҥэттэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар дьон-сэргэ көрүүтүгэр тахсыаҕа. Нургана Егорова, Аргиз Давыдов, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Дьэ ити курдук биһиги норуоппут тапталлаах суруйааччыта, суруйбут үйэлээх айымньыта киинэ буолан тахсара уһун үйэлэнэрэ барыбытыгар даҕаны кэрэхсэбиллээх суол. Онон кытаатан бу саҥа киинэни көрүөххэ, сэргиэххэ уонна манны курдук саха киинэтэ өрүү да сайдыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Наһаа үчүгэй бииртэн биир саҥаттан саҥа киинэ тахса турар. Онтон дьэ биһиги дьиэ хаһаайкалара, ийэлэр күнтэн күн бу сарсыарда буоллун, күнүс буоллун, киэһэ буоллун, тугу астыыбытый, тугунан күндүлүүбүтүй диэммит олус диэн элбэх ыйытыкка уонна толкуйга түһэбит. Маныаха сарсыарда буоллун эн тугу сиигиний? Сарсыарда холобура. Сарсыарда мин хааһы сиибин, эбэтэр сымыыт буһаран. Ити овсяный хааһы оҥостоллор, Олох биитэр судургу сымыыт барыта. буһараллар диэбэт. Онтон дьэ бу бүгүн овсяный крупанан хайдах атыннык биһиги тугу астыахпытый сөбүй диэн кэлэр рубрикаҕа көрүөҕүм, билигин эһиэхэ Амтан рубриканы таһаарабыт. Күндү көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан мин эһиэхэ бүгүн хааһы хааһы овсянканан атыннык буһарарга көрдөрөөрү гынабын. Нууччалыы эттэххинэ ленивая овсянка диэн. Ол рецептураҕа биһиэхэ ингредиент бытыар буоллаҕына бу овсянка надо, геркулес обычный, үүт надо, мед надо, туох уже смесь с йогурт йогурт буоллаҕына уонна сыр творожный надо, уонна овсяной туохпут банан, уонна же хаппахтаах банка. Специяр буолла корица, ванильный сахар, уонна туох туох высший сорт орехалара. Бу полностью биир штука бананы буоллаана круглышогунан быһабыт. Куттаммакка. Отдельно уурабыт мискаҕа. Биир кружка кутаһабыт. Бастакы слой бут буолар. Бу манна буоллаҕына творожный сыр, уонна буоллаҕына йогурт куппутум. Билигин буоллаҕына йогуртпутун банкабытыгар угабыт. Биир слой курдук, равномерно. Ол кэнниттэн биһи банааммытын кутабыт үһүс слойунан. Ол кэнниттэн билигин биһи изюммутун кутабыт. Эбии биһи буоллаа билин мүөппүтүн кутуохпут. 2 ложку кутабыт. Ванильный сахарбытын үөһэнэн просыпкалаан ылабыт кыратык. Уонна буоллаана корица молотый кутабыт. Хаан битиек туохпутунан буолааны үүтүнэн кутаайбыт. Аспыт маннык буолар, минньигэстик аһаан. Наһаа үчүгэйдик. Бу астата онотун маны көрөн туран киһи сүрдээҕим сырда даҕаны уонна Билигин хорох дьоннор аһыылар буолуохтаахтар, хорох дьон, хэп. Онуоха эһиги күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу аан ситиммитигэр хасыр да тугу аһыылар оргутун хаартыскалаан ыыттаххытына тон биһиги көрүөхпүт, ымсыырыахпыт, оннутту көрөөччүлэргэ эмиэ көрдөрүөхпүт уонна туох курдук буоллаҕа дии, идея курдук эмиэ ылыахтарын сөп, хэп. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанията оҕолорго аналлаах Тооку оҕо каналын сүрэхтээбитэ. Маныаха бу Арассыыйа биллэр ойуулуктарын тылбаастаан уонна бэйэтэ Тооку ойуулугу оҥорон таһаарбыта уонна Тооку ойуулук сүрүн дьоруойун Тоокуну бу курдук оонньуур оҥорон оҕолорго күндү бэлэх оҥордо. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги Сказка Бэйби диэн маҕаһыынтан баран маннык сувениры атыылаһыаххытын сөп. Үтүө хассарданан, хассардаҥа хонуннары салгыыбын. 2019 сылтан тыа хаһаайыстыбатыгар 30 сылтан аҕыйаҕа суох кэм устата үлэлээбит дьоҥҥо эбии төлөбүр төлөнөр. 2024 сылга Саха сиригэр маннык төлөбүр 2956 биэнсийэлээх ылар. Өскөтүн биэнсийэлээх куоракка көһөн олорор да буоллаҕына, бу төлөбүрүн ылар. Маннык уларытыы 2022 сылтан киирбитэ. Саамай сүрүнэ, тыа хаһаайыстыбатыгар араас идэлэргэ 30 сыл үлэлээбит буолуохтаах. Ону тэҥэ билиҥҥи кэмҥэ үлэлээбэт буоллаҕына эрэ бу төлөбүр төлөнөр. Бу төлөбүрү ылыан сөптөөх дьон испииһэктэригэр 500-тэн тахса идэ баар. Бу идэлэри Арассыыйа бырабыыталыстыбата бигэргэппитэ. Значит, типа объясняете, вы там заполняете, ага. Ил Дархан дьаһалынан өрөспүүбүлүкэҕэ олохтоох оҥорон таһаарар бородууксуйаны сайыннарыыга офсетнай хантыраагы ырыттылар. Дьаһал иитинэн уһун болдьохтоох биэс сүбэлэҥ баттаныахтаах. Онно олоҕуран инвестор бэйэтин суотугар региоҥҥа оҥорон таһаарыыга ылсан, табаары аҕалыахтаах эбэтэр өҥөнү оҥоруохтаах. Итинник үлэлээтэҕинэ кини бородууксуйатын батарар кыахтанар уонна 30 бырыһыаҥҥа хамаҕатык эргийиэ диэн мэктиэлэнэр. Онтон тастан үп аччаабыта 100 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэхтээх. Сөбүлэҥ болдьоҕо уһаабыта 10 сыл буолуохтаах. Дойду үрдүнэн билигин барыта 34 хантараак баттанан турар. Аммаллара Бэстээх айан суолугар аспаалы ууруу бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Үлэни Рик Автодор Амматааҕы салаата сүрүннээтэ. Кинилэргэ атын улуустартан үлэһиттэр техникалээх кэлэн былааннаммыт 7 километр уһуннаах суолу оҥордулар. Билигин суол кытыытын бөҕөргөтөллөр уонна бэлиэлэри туруораллар. Санатар буоллахха, дойду президенэ көҕүлээбит Куттала суох хаачыстыбалаах айан суола национальнай бырайыак иитинэн Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2028 сылга диэри Амматтан Аллараа Бэстээххэ диэри айан суола аспаалланыахтаах. Эһиил тэрилтэ 138 километртэн саҕалаан өссө 10 километри саҥардыаҕа. Билигин да үлэлэр бара тураллар. Билигин асфальтаан бүппүтэ, обочина оҥоһуллан бүттэ. Билигин булана барьерное ограждение оҥоһулла сылдьар. Уонна булааттан дорожный знактара туруора барыахтаахтар. Билин эбиэттэн кэ уже саҕалыыбыт ол үлэбитин. Онно оттон бу ый 15 иҥин бүтэрэрбит буолуо диэн былааннаахпыт. Эһиги былааммытыр бу аукционун кыайбыт 138 148 километрдага 10 километр уже аукциону кыайан эһиги үлэбит баар. Быйыл Арассыыйа билимин академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха силимнээҕи научнай киинэ төрүттэммитэ 75 сыллааҕы үбүлүөйүн бэлиэтиир. Дьоро түгэн иитинэн наука үлэһиттэрин пресс-конференцията буолла. Кинилэр өрөспүүбүлүкэ суруналыыстарын кытары көрсөн бу салааҕа үлэни-хамнаһы билиһиннэрдилэр. Бу соторутааҕыта буолбут наука сэбиэтигэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев чопчу сыаллары эмиэ чуолкайдаата. Ити эмиэ барыта хөп государственнай быһаарыылар. Олор бу фундаментальнай чинчийиилэр түмүктэрэ түргэтиэхтэрин наада диэн сыал-сорук туруоруллар. Инньэ гынан билигин биһиги үлэбит бу наукаҕа олоҕуран экономика сайдыытыгар, республикабыт сайдыытыгар, дойдубут сайдыытыгар туһуланар. Киин куоракка бу нэдиэлэҕэ 20 метрэ уһуннаах күөх харыйаны Орджоникидзе болуоссатыгар туруоран саҕалыахтара. Харыйаны уматыы сиэрэ үгэһинэн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр буолуо. Быйыл болуоссат саҥа уотунан-күөһүнэн киэргэлинэн симэниэ. Күөх харыйа сахалыы тыынынан киэргэйиэ, ол курдук Сүүрэн иһэр таба оонньуурдара, оһуордар, орнаменнар үрдүгэр сулус оннугар биэс харах харысхал умайыа. Маны таһынан фонтан киэргэлэ эмиэ саҥардыллыа. Фонтан кытыйа моһуоннаах араас уоттарынан умайан болуоссаты киэргэтиэ. Манан хасыардааҥы сонуннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр иһитии-истин эҕэрдэ буолуохтун. Онтон дьэ бүгүн олус диэн суолталаах бэлиэ күн. Ол курдук, хас биирдии саха ыалын дьиэтигэр бу салгын нөҥүө чуопчаара кэпсиир, ырыалаах-тойуктаах тэтим саха араадьыйата 107 сыалай тоҕус долгуҥҥа дии биир тоҕуһуон 107 биир долгуҥҥа тыаһаабыта бэлиэр 94 сыла буолла. Ол аата 1930 сыллаахха аан бастакытын саха араадьыйата төрүттэммитэ. Бу туһунан кэпсии, сырдата уонна бу бэйэтин аан маҥнайгы эфирин биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сырдата кэллэ. Саха араадьыйатын шеф-редактора, Саха араадьыйатын уонна телевидениетын туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Эдуард Рудых. Үтүө сырдына Эдуард Егорович. Үтүө сырдына Эдуард Егорович. Бастан туран бүгүҥҥү араадьыйа төрөөбүт күнүнэн эйигин ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Оттон эн куолаһыҥ хас биирдии саха киһитигэр эппиккэ дылы кыһынын сайыҥҥы сүрдээх сылаас күн кэриэтэ сымнаҕастык киирэр диэтэхпинэ бу алҕаһаабатым буолуо. Холобура биһиги бары бу эдэр суруналыыстар эн куоласкын, эн бу телевидениеҕа да буоллун, радиоҕа да буоллун кэпсээҥҥин бу биэриини хайдах ыытаргын көрөн холобур ылан бу кэлэн олордохпут. Оннуттан аан бастаан диктор буолуом диэн кэскиллээх санаа эйиэхэ хаһан кэлбитий? 1990 сыллаахха Дьокуускайдааҕы култуура кульпросвет училищены бүтэрбитим. Ол ханна кульпросвет диэн это, онтон култуура училищете диэн буотта, билигин Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура колледжа буллаҕа дии, культурное искусство колледжа. Тоҕон ыллахха ахсынньыга бүтэрбин, онно тохсунньуга Аркадий Алексеевич, Аркадий Михайлович Алексеев айар киэһэтэ буолбута. Хэмэн Даниловка аналлаах кини хоһооннорунан ырыалар онно ылламмыттара операны балет государственный театрыгар. Онно миигин хоһоон аахтара ыҥырбыттара. Ыҥырбыта. Ол бу преподавателлэрим онно тиийэн Хэмэн Данилов хоһооннорун аахпытым, хынаттан кини образыгар киирэн ону кэнсиэр бүппүтүн кэннэ кулиса кэннигэр биир это култуура киһитэ көссөн баран эр киһи көссөн бараппыта. Да доҕор эн диктор буолуохкун быһылаах буолбаттар. Мин өйдөөтө хайда ол диктор буолу мин диэн ханаaf буллам холхаана. Оттон манна бу Саха телевидениетыгар радиотыгар телевидениеҕа редакторынан киирбитим бастаан онтон 92 сыллаахха биирдэ диктор буолбутум. Оттон штатный диктор. Ол саҕана то диктор диэн тыл олох эппиккэ диэри чыпчаал курдук буоллаҕа дии. Уонна ити хас биирдии киһи баҕа санаата буолар буолуо миһанаабар улахан сүүмэрдээһин түмүгүнэн киирбитиҥ буолуо миһанаабар. Ол хаҕана эдэр диктордар хуох этилэр. Афанасий Готовцевта, Дмитрий Збековтаах баллара, Гурьев баара, Виктория Максимова, Лира Тарасовна Белолюбская, Татьяна Мороз курдук дьэ уопуттаах диктордар бар эдэхтэринэ үлэлииртэхтэр мин хүрбэ үс хүрбэ түөрт хаастаахпын 92 сыллаахха дикторынан киирбитим уонна хүрбэ түөрт хаастаахпына бастаан ылымаарыҥ муттара хүбэлэспиттэр уонна бу үрдүк эрэ үөрэхтээх киһи диктор буолуон сөп мин онно ортон ол үөрэхтээтим үрдүк үөрэхпин кэлин үөрэммитим онон тоннук уустуктарда это тыһылбыттара это кэлин Игорь Гурьев эппитэ Игорь Степанович эппитэ Эдуард, я был против того, чтобы тебя взяли диктором, но я рад, что я ошибался диэбит. Аны билигин араадьыйа диктора диэбэттэр дии, араадьыйа ыытааччыта дииллэр дии. Диктор диэн идэ уох билигин. Аха, ол аата эн историяҕа бүтэһик диктор курдук буолар буоллаҕын дии. Хаалан хаалар. Наада бүтэһик буолбутун били историяҕа син биир оттон хаалар буллаҕа дии ол били үлэлээбит сылларын диктордыы сылдьыбыт Людмила Сафонованы кытта бииргэ үлэлээбитим. Ата баллар билин холура Лена Керемясова диктор, Юрий Сергеев билин радио эмиэ диктор, Валентина Петрова эмиэ диктор этэ. Үлэлии дьабыт билигин ытааччынан редакторынан. Эйигин Саха сирин көмүс куолаһа диэн ааттыыллар. Уонна кырдьык бары даҕаны манна сөбүлэһэллэрэ буолуо дии саныыбын. Эн куолаһыҥ олох хатыламмат уонна маннык куолаһы оттон киһи истэ-истэ олох сэргиэн эрэ баҕарар. Бу айылҕаттан кэлбит куолас дуу эбэтэр анал үөрэх кэнниттэн маннык баар буолбута дуу? Кульпарсиок үөрэммитигэр үөрэнэрбитигэр биһигини сценическая речь диэн предмеккэ үөрэтэлэр. Онно Мария Боппойонова, Анастасия Николаевна Габышева үөрэппиттэрэ. 93 сыллаахха Москва баран бу телевидение уонна радио институтугар эмиэ курс үрдэппитим, үрдэтиммитим. Инник үөрэтэллэр. Билигин эмиэ баар. Культура колледжыгар уонна мин билэбин уонна АГИКИга эмиэ үөрэтэллэр. Антон дьэ кэлин бу Саха радиота күнүстэри, түүннэри бэл диэтэр сылгыһыттар, табаһыттар бу үүтээннэригэр сытан истэллэр. Маныаха бу саҥа сыһыарыы манна олус диэн көмө буолбут буолуохтаах дьоҥҥо-сэргэҕэ. Итиннэ быйылгы айар дьылгыт тэтим Саха радиотыгар хайдах саҕаланнай? Оттон айар дьылбыт ото биһиэнэ тэтим Саха радиотыгар билин радио сүрүн сорукпут диэн үгэс буолбуту уонна хаҥаны дьүөрэлээһин. Ол иһин үгүс булбут үгэс булбут биириилэрбит дьон кутун сүрүн таппыт, дьон биһирээбит биириилэр иһин тахсыталыы тураллар. Кулуура эрдэһиттэр да буоллун, күнүскү да биириилэр буоллун, ити өрөбүлгэ, өрөбүллэргэ тахсар биириилэр иһин тахса тураллар. Онно эбии эмиэ хаҥа биириилэри киллэрэн биэрбиппит. Барыта нэһилиэнньэ араас аныгатыгар анаммыт биириилэр буллаҕа дьэ холобура тыа дьонугар аналлаах бу айар тутам тыам сирэ холобура инник тыа сиригэр аналлаах. Биир өттүнэн ити кэрэхсэбиллээх үчүгэй булла дии биһиги бу сахабыт сирин биир то есть биир булуо да сүрүн радиота буолар буллахпыт. Ол иһин барытын хабыхтаахпыт оҕотуттан эдэртэ эмэнигэр диэри истээччилэри ол иһин биир өттүнэн уустук биир өттүнэн интэриэһинэй аҕалыы ньуучалыы эбээн эбэҥки тылынан дьүкээгир тылынан инник тахсыбыт. Эти Эдуард Егорович Марин бастаан аҕалыргар этэн аһарбытын бу биһиэхэ биһиги сахабыт радиотыттан биллэр-көстөр үгүс дьон кынаттанан диктор буолан, ытааччы буолан, режиссер буолан тахсыбыттара диэн. Онтон дьэ билигин саха радиотыгар хаскытый, төһө буолан үлэлиир дьаҕатый бу айар тутар бөлөх туһунан ыдытыахха. Оттон биһиги хаспытый үрбэттэн тахса киһи. Бу редактордар хүрбэтчи киһибит. Онно выпускающий редактордар, режиссердар бааллар. Звукорежиссер бар биир Михаил Эверстов. Тенник үлэлии дьабыт. Уонна тон кэрэхсэбиллээх диэн эдэр ыччат биһиэхэ кэлэн хаҥа кадрдар бааллар. Онон үчүгэй бүгүн киэһэ бу ким диэн это олох үөһүгэр иҥин кэлиэхтэрэ. Онно эмиэ онно сиһилии оҕус кэпсэтиэхтэрэ, ону истээрин көрөөрүн. Ата бүгүнү быһабы бэлиэ түгэнинэн туһанан Саха радиотын үлэһиттэрэ бары сырдатыллыахтаахтара буолуо. Оннук хасыдаттан киэһэҥил. Оннук ээ. Манна туох диэн этээччилэрди телевидение бу араадьыйа эйгэтигэр үлэлиир киһи айар киһи буоллаҕа дии. Айар тутар киһи үлэтин үйэтэ кылгас диэн. Холобура куруук маннык кыраһыабай, маннык эдэр, эппиккэ дылы үчүгэй куоластаах буолбаппыт чахчы, туох барыта кэмнээх кэрдиистээх буоллаҕа дии. Ити этиигэ сөбүлэһэҕин дуо уонна туох аналааххыный? Тымыһан үксүөр киһи бу айар үлэтин болдьоҕо диэн булбакка ханнар бырайыактар, ханнар идеялар иҥин олоххо киирэн бараннар, төһө кэм булан баран хайыылар, тохтууллар, оннук оннук баар. Холор биэс этээччилэр холоро телевидениеҕын там урут истэритин 5 сыл хаҥа бырайыак 5 сыл үлэлиир, онтон уһаатбыта. Арааһынай була. Хорохтор уонунан хыл бараллар. Киһититтэн тутулуктаах, авторыттан тутулуктаах. Маннык өр ыһыддьарга туох кистэлэҥ баарый? Холобура хас да сыл, уонунан элбэх сыл холобура отуттуу түрдунну сыл үлэлиир биһиги аксакалларбыт, холобура туох кистэлэҥнээхтэр диһаныгын? Теми ханавар хаңаны кайыбылыктар, хаңаны киллереллер, саңаны тугара аяллар, хаңа идеялар келеллер, хаңа хүрәннәре үлелерге киллереллер. Оны таптылар. Онны үлелерин таптылар, онтон би радиога элбэх онну биилер бааллар, бачаңа дерити хана хергете да буоллун, архив документтар элбэхтер инник биилер. Такса тураллар. Дьон биһиэбилин таддаллар, онна ытааччылара таһымнар өйдүк булар булла. Холор ити карак далгарды ылан көр. Ити сая биирилер ылан көр. Итинник таһымнаах ытааччылар таһедехтер дьиҥэр. Бу радиоға да телевидениеға дағына. Хинник дьоннор биирилер кыдьык биир сүрүн тухтияккаби радио телевидение биир сүрүн биирилери болар. Оны төте әппиппит курдук самай сүрүнэ бээлерин бу жарыктанар жылаларын, үлелерин, иделерин олус тен истинник ис сүрэхтэриттен таптыр, оны бернелях болалар буллага ди. Оны тон Эдуард Егорович бүгүн хасыр да саңа күн күнөттөн биһиге үлэхеттербит, бир иделяхтербит, жоммут сергебит, холбон көрөлөр болуктаахтар түгүннен туханан бир иделяхтергер радио үлэхеттеригер истинагардаган истебит. Саха сирин истәтчилерин, Саха сирин улуктоохторун, тетим Саха радиотын истәтчилерин, биһиги улустарга бар общественный корреспонденттар бытын, бу тетим Саха радиотын үлэһиттерин, Саха национальный күдөрөһүнэр компания үлэһиттерин, биһиги бетерәннер битин, бу Саха радиота түрүттемик күнүнэн 94 сылынан ис сүрәкпитен адделибин, жолу соргуну, онна биһиги радиобыт курутун, жону эргени кирахсите турду. Эдуард Егорович, улахан мактал болуктуунун гырыбытын бу хасарда келен ылжытабыккар. Онна өрүү маннык ая тута айымнилаакты күлели хамсы сылжаргар багарабыт. Мактал болуктун. Онтон жа күндүк көрөөчүлөр бит биһиги салгыы барабыт ол курдук сэтинни ыя баянай ыя болар. Маныака онно сетерен бу бултка алка сыһаннаах сери тому билиһиннерер биһиге рубрикалаахпыт онно болгойуоҕу. Өбүгелербит барахсаттар айылғаға чугас болан айыларга, итчилерге сүгүрүйүү итэҕэлэ, онтон тахсыбыт сиэрдэрэ туомнара үгэс быһыытынан билиҥҥи үйэҕэ диэри тиийэн кэллилэр. Олортон биирдэстеринэн бул сиэрэ туома буолар. Булчут айылҕаҕа сылдьар кэмигэр сиэри туому тутуһуохтаах, өбүгэлэр олохтообут үтүө үгэстерин кэһиэ суохтаах. Сүрүн маннык үгэстэр бааллар эбит. Бултуу сылдьан өрүсүһүү атын киһиэхэ туһаайыллыбыт булду ылар сатаммат. Бултуу киирэн баран чугас дьонугар хайаан да бэрсиэхтээх бэринньэҥ булчукка баай-байанай булду тэбэр. Атын булчут сэбигэр сэбиргэлигэр киирбит булду көҥүлэ суох тыыппаккын. Улахан булка сылдьар булчут кыра булду көрдөҕүнэ бултаспат. Булдун сырсан баралла. Тинне уонната ол сиэр туом диэн иһигэр киирдэххэ түүлээх түүтэ сиппитин кэннэ бултаан итиннэ сатар боллай. Сахалар бу кыылга сүөлгэ харыстыбыллаахтык сыһаннааллар. Онтон өр кэмҥэ бултуйбатахтарына баянай тардар диэн сиэри туому толороллор эбит. Баянайы хаҥаннарыы диэн буолар боллаат. Сиэри туому тутуспакка аһара бултаан кэбиһэн. Ол онно ити айылҕа бээтэ бу булчутун акаастыыр курдук. Өйдөбүл бар. Олоххо, дьиҥнээх олоххо да бар. Ол иһин ото итинник. Ол сиэргэ туомҥа то урукоттүгэр өбүгэлэрбит ойун кыырдараллар эбит. Онутон ол ойун кыырдаралларыгар қара сүйүнү тутталлар эбит, қара дьүһүннээх сүйүнү. Аны жақтарга сыһыаннаах элбэх бобуу бар. Холобур жақтар таяқ сүрәҕин, быарын, таҥыытын уонна үөһэ уоһун кулгааҕын сиэ суохтаах. Таяқ сүлүллүбүтүн тириитин үктээбэ жақтар булт малын үрдүнэн атыллыа суохтаах, булчут таҥыһын үрдүгэр бэйэтин малын уурбат, өлбүт табаны уонна таяҕа харахтарын одууласпат. Байанай хорунаалга дьэ бу сиэр-туом туһунан суруйаллар. Бу манна иһигэр элбэх. Манна булчуттар ахтыылара элбэх. Инньэ гынан бу сиэргэ-туомҥа сылдьыы бу кэлэр көлүөнэни иитиигэ хаамай табыгастаах хорунаал буолан. Ити курдук саха булка-алка сыһыаннаах анал сиэрдээх-туомнаах, улаханнык ытыктыыр байанай иччилээх. Кэлэр кэнчээри ыччакка көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр аналлаах. Айыына Егорова, Андрей Секритов, Николай Жарков «Саҥа күн», Дьокуускай. Баай барыылаах Байанай ыйа маны курдук биһиэхэ саха дьонугар урут-уруккаттан өбүгэ саҕаттан улахан суолталаах уонна булт-алт балыктааһын баар буоллаҕына биһиги нуруппут инникилээх буолар. Онон төһө кыалларынан ыччаттарбытын, кэлэр кэнчээрилэрбитин, булкалка сыһыарыахха, төрүт үгэстэрбитин үчүгэйдик утумун салҕаан биэриэххэ диэн ыҥырыыбытын тиэрдэбит уонна өрүү сиэри-туому тутуһа сылдьыахха. Оннук ээ, оннуттан бу баай байанай ыйа, сэтинньи ыйа аан бастакы кыһыммыт кыһыммыт кэлбитин туоһулуур ый буолар дии. Маныаха оттон билигин дьон-сэргэ халыннык таннан саптан бу ыарыы дьаҥ кэмигэр сыстыбат туһуттан эһиги хайаатар даҕаны бэйэҕитин харыстанын диэммит ыҥырыы этибит. Маныаха оттон склон эн бу тымныылар түспүт билигин оттон таһырдьа бу хүрбэ градус тымныы диye. Үтүлүк кэтэҕин дуу уонна маннык шарфик игин баанаҕын дуу? Булгуччулаах буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ, оннук эрэ кэттэххинэ эн ыарыыга ылларбаккын уонна улаханнык тоҥмоккун, киһи тоҥноҕуна да онно били бэйэтин доруобуйата айгыраан киирэн барар диэн этээччилэр. Онтон быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны сылаас кыһын кэлэн турар. Бу сэтинньи ыйга былырыын да көрдөххө, иллэрээ сыл да көрдөххө сүрдээх тымныы буолааччы. Дьэ, ол иһин сорох дьоннор билигин үтүлүгэ суох дьылларын элбэхтик көрөбүт. Ол иһин күндү көрөөччүлэрбит эһиги хайдах үтүлүгү талыахтааххытый уонна бу илиигит хаппатын, томмотун туһугар тугу талыах, ханнык үтүлүгү кэтиэхтээххитий? Бу туһунан кэлэр материалга Сардаана Худагизова кэпсиэҕэ. Сатыы хаамааччылар сылаастык таҥыннахтарына эрэ тымныттан харыстанар кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Биир кыра, дьоҕус, ол эрээри саамай улахан суолталаах таҥаспыт үтүлүк. Тымныы бахалла. Көддөрө оомдуун көддөр. Верблюжий вас. Ага, кыһын өссө өссө биириһинэн кэтэбин. Баар аха кэтэһэ Тугу кэтэҕин? Перчатки, обычная перчатка. Илин тоҥор? Пока аһыл. Олору мен эмиэ бу үтүлүк кэтэҕэ дьабыт илибитигэр илибит томмот ичигэс барыта үчүгэй. Күһүҥҥү кыһыҥҥы тымныыларга киһи илиитин хайдах табыгастааҕынан харыстанар. Биһиги кыһыммытыгар халыҥ үтүлүктээх ханнык да тымныылартан куттаммакка сылдьыахха сөп. Оттон арыы сылааска халыҥ перчатканы эмиэ кэтиэххэ сөп. Саамай сүрүнэ киһи илиитэ куруук сылаас болохтаах диэн быраас сүбэлиир. Киһи өр тымныыга үтүлүгэ суоҕарыттаҕына хаан эргиэрэ мөлтүүр, илиитэ тоҥор, хатырар, хайда барыан сөп, онтон бааһырыан сөп. Билиҥҥи кэмҥэ тымныыттан харыстыыр араас аныгы матырыйааллаах дьэргээн көстүүлээх үтүлүк дэлэйдэ. Тирии, флис, баайыы, түү, синтепон, онтон да атын элбэҕи булуохха сөп. Анна Слепцова күн ахсын сынньалаҥ пааркатыгар доруобуйатын чэбдигирдэр, халыҥ кыһыҥҥы үтүлүгүн сонугар быанан туттара сылдьар. Мин буолна бу овчина. Ата бу шубабар дьүөрэлээммин ылбытым. Билин это как раз сеп. Иһэ буолуна маннык хыбы. Аха, сылаас үчүгэй баҕайы. Бу мин билигин тирии үтүлүк э перчаткалаахпын сеп онно маннык отто биллэн турар үчө баайдык кэтэбин дэбигис киирэн хаалар тоойдохха перчатка боллаайы. Тэйиэнэ? Миэнэ буолана тон инник киирэн хаалбат. Ол эрэн буолана халтырыйан түспэт. Аха. Уонна кытаанахтык тутуһаабыт. Уонан тон хаама барар. Бардыбыт. Чэ, биһи бардыбыт. Марианна Егорова оҕотун Жаны кытта улахан тымныылар түһэликтэринэ халыҥ үтүлүктэрин кэтэликтэр. Кыһынын илиибитин сылаастык тута сатыыбыт диир. Марианна бэйэтэ баайыы түлүгүнэн кыстыыр санаалаах. Оҕо илиитэ тоҥмотун туһугар сөрү-сөп сиигирбэт матырыйааллаах үтүлүктээхпит диэн бэлиэтиир. Оҕо хаарга оонньуургар оннук үтүлүк туох да кутталы үөскэппэт. Перчатка флисовый. Тугун иһин сөбүлүүгүнүй перчатканы? Удобный туттарга. Билигин халаас ол иһин пока варежка кэтэлик. Үтүлүккүн көрдөр эрэ, үтүлүктээх дьарыбитти. Тыйыс тымныылаах кыһыҥҥа сөптөөх, ону ааһан киһи бэйэтигэр табыгастаах үтүлүгү талан ылан, хайдахтаах да тымныытан толлубакка, төһө баҕарар таһырдьа сылдьыан сөп. Сардана Худагизова, Артем Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук кырыы кыһыммытыгар эһиги бэйэҕитигэр сөптөөх үтүлүгү талаҥҥыт, хайаатар даҕаны үтүлүктээх сылдьын уонна тоҥор диэни билбэккэ кыһыҥҥытын олус диэн үчүгэйдик атаар кыһыммытын олус диэн үчүгэйдик атаарыахха. Киһи талбыт идэтин ис сүрэҕиттэн сөбүлээн, инникитин ситиһиилээх буоларыгар төрөппүт улахан сабыдыаллаах. Оттон оҕо төрөппүттэрин туйаҕын хатаран, кинилэр суолларын салгыы сылдьар үтүө холобурдара аҕыйаҕа суохтар. Биһиги айар бөлөхпүт Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү национальнай театрын биир чаҕылхай артыыһын үлэтин-хамнаһын идэтигэр хайдах кэлбитин туһунан билистэ көрүөххэ. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү национальнай театрын артыыһа Дьулустан Харлампьев эмис соботунан аатырар Кэбээйи сириттэн уотуттан силис-мутук тардан, айар эйгэлээх, ураты талааннаах дьиэ кэргэҥҥэ улааппыта. Күн бүгүн эдэр артыыс айар үлүм сулҕаныгар уйдаран таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьар. Эбээбиттэн аҕалаан бары үҥкүүһүттэр этибит. Ийэм, аҕам эмиэ культура колледжын бүтэрбиттэрэ. Мин кэргэммин кытары эмиэ культура колледжын бүтэрбиппит. Театрга бастаан кэлэн бараммын үҥкүү артыыс быһыытынан үлэлээбитим. Билигин буоллаҕына уже туруорааччы курдук үлэлии сылдьабын. Дьулустаан үҥкүү эйгэтин арыйыыны бэйэтин дьиэ кэргэниттэн саҕалаабыта. Кини кыра сааһыттан үҥкүү ыҥырар-угуйар ураты, киһи тылынан эппэт кэрэ эйгэтин хаһан да ыһыктыбаттыы умсугуйа таптаабыта. Маныаха кини аҕата, үҥкүү судаарыстыбаннай ансаамбылын артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Григорьевич Харлампьев сүҥкэн оруоллаах. Аҕам буоллаҕына онус уон саастааҕар була бастаан Ленинградка баран талыллан, бу Саха сириттэн да талыллан баран Ленинградка Ваганова школатыгар үөрэммитэ. Үлэлиир дьон буоллаҕына көрөр үһү. Бу туох куоракка атын улуус оҕолоро үчүгэй кэлэн үҥкүүлүүллэр үһү. Конкурстары кытталлар постоянно да. Үчүгэйдик имигэс баайалар инде курдук ону буоллаҕына ону көрөн Кэбээйим тугун оҕолорун хайыннарыахтаахпын диэн бу Кэбээйи Кэбээйитигэр буоллаҕына барар. Тиийэллэр туох ийэбин кытары 89 сыллаахха Тэлээрис диэн ансаамбылы хайылар тэрийэллэр, үөскэтэллэр. Дмитрий барлартан эмиэ чыҥха атын бэйэтэ күстээх уохтаах үҥкүүлэргэ солистыыр этэ. Дмитрий Дын биһиги Германияҕа 1985 сыллаахха улахан Лейпцигскэй ярмаркаҕа алта паара буоламмыт Саха сирин көрдөрбүппүт. Бэйэтэ улахан баҕалаах этэ үҥкүүгэ. Туох бар репертуарга барытыгар кыттар этэ. Мантык урут массовай үҥкүү наһаа элбэх этэ. Маннык бөлөхтөрүнэн толорор үҥкүүгэ. Онно кини уҥуоҕа наһаа улахан буолан куруук инники күөҥҥэ сылдьара. Аҕатын туйаҕын хатаран үҥкүүнү олоҕун аргыһа оҥостубут эдэр киһи идэтин таларыгар төһүү буолбут күндү киһитин үтүө аатын ааттатар, үйэтитэр ыллыктаах санаанан салайтаран күндү көрөөччүлэригэр анаан улахан бырайыагы бэйэтэ иилээн-саҕалаан, тэрээһин үлэтин оргуйар үөһүгэр сылдьар. Бу билигин өбүгэ тыына аҕабар диэн буолар. Уже проект курдук баран эрэр өбүгэ тыына диэн. Үсүһүм буолар. Аҕабар диэн мин бу аҕам кэриэһигэр анааммын, аҕабын өссө ааттатаарыбын, дьоннор ханаан ылаарыбыт бу оҥорон эрэбин. Өбүгэ тыына диэн дириҥ буолар диэн дии. Өбүгэлэргин билэр, убаастыыр буоллаххына, бу орто дойдуга бигэтик тураан бу, икки атаххар. Ол иһин өбүгэ тыына диэппит концерт буоллаҕына эмиэ сахалыы тыыннаах барыаҕа, аҕаларга ананар. Өбүгэ көһүн тутуһуу, төрөппүттэргэ, чугас дьоҥҥо махталлаах буолуу, сөптөөх иитии, олоххо бигэ тирэхтээх буолуу үтүө холобура. Көлүөнэ ситимэ быстыбат, удьуор утума салҕанан барар. Алексей Борисов, Артем Алексеев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук үтүө холобур биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр өссө даҕаны элбии турдун диэн биһиги баҕарабыт, удьуор утума салҕана турдун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги сотору кэминэн саҥа чааһы көрсүөхпүт. Онуоха арыыга реалити-шоу үһүс серията бу дьон дьүүлүгэр тахсан Саха национальнай көрдөрөр компаниятыгар көстө турар. Онуоха биһиги кыттааччытын уонна режиссерун кытта сотору кэминэн кэпсэтиэхпит, сэһэргэһиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт харыс сиргэ халбарыйыман диэммит ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит ол кэнниттэн тохтобул буолуоҕа биһигинин бииргэ буолун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эйиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан, үтүө сарсыарданан. Сырдык санаа арыалланан кэрэ кэпсээн кэһиилэнэн биһиги саҥа күн биэриибитин эһиэхэ анаан салгыы үлэлэтэбит. Эһигини кытта бииргэ буола турабыт ыытааччылар Нюргуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сэтинньи сэттистиир күнэ буолар. Онон чэбэр чэппиэр күнүгэр биһиги эрэллээхтик үктэннибит. Оттон бүгүн бу биһиги олус диэн суолталаан турабыт. Бу күнү тоҕо диэтэр бүгүн бэлиэ күн буолар. Бу сахабыт өрөбүлүүссүйэтин күнэ бэлиэтэнэр, Өктөөп революциятын күнэ бэлиэтэнэр. Итиэннэ 1930 сыллаахха Тэтим Саха радиотын төрүттэммит күнэ буолар. Бу быйыл Тэтим Саха радиота 94 сылыгар үктэннэ. Онон бу бэлиэ түгэнинэн суолталаан биһиги биир идэлээхтэрбитигэр, Саха радиотын үлэһиттэригэр истин эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу чааска эмиэ буоларын курдук эһиэхэ анаан сүрдээх үчүгэй туһалаах кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Ол курдук бэрт соторунан Арыыга диэн реалити-шоу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Кыттааччы уонна бу биэри режиссера кэлэн бэйэлэрин санааларын этиэхтэрэ. Итиэннэ Итиэннэ урбаан эйгэтигэр үлэлиир, хамсыыр уонна ону сэҥээрэр дьоҥҥо аналлаах эмиэ олус туһалаах кэпсэтии тахсыаҕа. Биһиэхэ мин биисинэһим тэрилтэ киин үлэһитэ кэлэн эһиэхэ саҥа күрэх туһунан сырдатыаҕа. Онон урбаанньыттар өрөйөөрүн-чөрөйөөрүн сотору кэминэн күөх экраҥҥытын улаатыннараарын. Таһырдьа сүрдээх үчүгэй салгын, кырыа кыһыммы парахсан тулалыыр эйгэтэ бу хас биирдии үүнэр күнэ кэрэтийэн иһэр диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо, барыта манна сөбүлэһэргит буолуо. Итиннэ бу сарсыарда халлаан туруга биһиги дойдубутугар хайдах эбитий, көрүөххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы этэ, күнүһүн 22 градус тымныы буолуоҕа. Илин улуустарыгар 18, күнүһүн 27, соҕуруу улуустарга 7, күнүһүн 16, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8, күнүһүн 11, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, 20, арҕаа улуустарга 7, 5 градус тымныы. Халымандигир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 33 градус тымныы буоллаҕына, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга 38-31, хотугулуу арҕаа улуустарга 21-19 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 21 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 23 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, онон дьэ саҥа күнү уруйдуоҕун, айхаллыаҕын, бука бары саҥа күммүтүн үөрүү аргыстаах, истин сыһыаннаах көрсүөҕүҥ. Онтон дьэ уонна бу чааска биһиги хассыарда буоларын курдук хайаатар даҕаны саҥа сонуну иһитиннэриини истиэхтээхпит, онон эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сонуннарын таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сарсыардан оннары көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата медицина 9120 үлэһитигэр 161 мөлүйүөн 400 тыһыынча солкуобай суумалаах анал социальнай төлөбүрү төлөөтө. 2024 сыл кулун тутар ыйытта медицина үлэһиттэрин сорох категорияларыгар төлөнөр ыйдааҕы социальнай төлөбүрдэр суумалара үрдээбитэ. Ый түмүгүн ахсын медицина тэрилтэлэрэ маннык төлөбүрү ылар үлэһиттэр электроннай испииһэктэрин оҥороллор, сууматын ааҕаллар уонна социальнай пуондаҕа тиэрдэллэр. Нэдиэлэ иһинэн харчы медиктэр счеттарыгар түһэр, бу социальнай төлөбүрдэртэн НДФЛ нолуога төлөммөт. Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа педиатрия киинигэр иммунология уонна аллергология киинин арыллыыта буолла. Бу салааҕа сыллата 5 тыһыынчаттан тахса киһини көрөллөр. Үрдүк категориялаах быраастар аллергиялаах, астмалаах оҕо аймаҕа эмтииллэр. Кэлин кэмҥэ бу ыарыы элбэхтик бэлиэтэнэн исписэлиистэр кэтээн көрөн диагноһы чопчулаан, аныгы ньымалары туһанан үлэлииллэр. Исписэлиистэр сыллата идэ таһымын үрдэтэн республикаҕа хаачыстыбалаах өҥөнү оҥорорго дьулуһаллар. Мантан ыла үлэлиир условия тупсан, дьон көрдүнэрэ өссө элбиэ. Бу центр иһинэн олус бу билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн саҥа тэрээһин буолуоҕа. Бу манна хас даҕаны отделение Хас мультидисциплинарнай команда үлэлиэҕэ, специалистара, аллергологтар буолбахха, иммунологтар, гастроэнтерологтар, пульмонологтар. Онно бу центр иһинэн биһиэхэҕэ дневной стационар арылынна, уонна биир пульмонология отделениебытыгар үс койка эмиэ арылынна. Кэлиҥҥи сылларга Россия үрдүнэн олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр программа күүскэ үлэлиир. Ол курдук Бүлүү куоратыгар кэлэр 2025 сылга программаҕа киирсии иһин бырайыактары ырытыыга мунньах буолан ааста. Манна кэлбит дьон ханнык бырайыак ордук болҕомтону эрэйэрин этиммиттэрин истэн, уон бырайыагы куоластааһыҥҥа таллылар. Куоластааһын сэтинньи сэттэ күнүгэр түмүктэниэҕэ. Мунньаҕы куорат дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы Николай Иванов итиэннэ куорат дьокутааттарын сэбиэтин председателэ Николай Харлампьев иилээн ыыттылар. Ол куоластааһыҥҥа билигин сүрүн бастакы миэстэни ылаһыдьар бу Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаан Площадь Славы уличное освещение, Чапаева били асфальлаах уулуссабытыгар пешеходка уонна сүрүннэн молодежный микрорайоммутугар биир даҕаны детскай оҕо оонньуур иһирэ суох, тренажердар игин суохтар, детскай площадка ол иһин онно антивандальнай площадка оҥороору гынабыт дьоҥҥо, оҕолорго. Ол үс проект билигин сүрүннээн элбэх куолас ылаһытар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылы иккис төгүлүн тыа хаһаайыстыбатыгар анаабыттара. Ол иитинэн Майа сэлиэнньэтин дьаһалтата Алаас сыала түмсүү уонна Түмэн, Түмэн уопсастыбаннай холбоһук көҕүлээһининэн Үлэннэн дьоллонон диэн ааттаах дьоро киэһэни тэрийдилэр. Онно нэһилиэнньэ бигэ туруктаах буоларыгар кылааты киллэрсэн сибиэһэй эт-үүт аһынан хааччыйар, Хороҕор муостааҕы тутар, сылгы иитэр, кэтэх бааһынай хаһаайыстыбалаах үлэһит туруу дьон, итиэннэ урут үлэлээбит эт-үүт кэмбинээтин бэтэрээннэрэ түмүстүлэр. Майа баһылыга Алексей Неустроев тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар өр кэмҥэ үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэргэ, сэлиэнньэ сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын иһин итиэннэ Майа дойдум барахсан диэн бэлиэни туттарда. Майа нэһилиэгэр 25 ынах сүөһүнү көрөн олорооччу бар. Onun таһынан 13 сылгынан дьарыктанар дьоннордоохпут, үс крестьянскай хаһаайыстыбалаахпыт, бир икки ипылаахпыт. Майа нэһилиэгэ туруктаах, дьарыктаах буоларыгар бу дьоннорбут хаамай төһүү дьоннор буолаллар. Хара илиилэринэн, үтүө суобастарынан үлэлээн кэлэн, дьону-сэргэни аһатан-сиэтэн, үрдэ улахан производственнай сыах баар этэ урукку өттүгэр. Ол бэтэрээннэрбит иин кэлэннэр бүгүн оттон үөрэ-көтө аҕай олороллор. Бу чаастааҕы уһунуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа да. Эчи кэрэтин, эчи наранын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Сарсыардааҥы биэриибит көрөөччүлэригэр бу коврыгытыгар өссө итии истиҥтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун ото кыһыҥҥы халлааҥҥа киэҥ халлаан ньуурунан тэлэһийэ көтө сылдьар уонна чаҕылыччы тыгар сулустарбыт биһиэхэ сарсыарда аайы бэйэлэрин сүбэлэрин, амаларын тиэрдэллэр. Бу сырыыга биһиэхэ туох кэпсээннээҕи гороскоп сүбэтин көрүөххэ. Хой, улахан кэпсэтии тэрийэргэ табыгастаах кэм. Ньоҕой буол, алтыһыаххын баҕарар дьоҥҥуттан тэйимэ. Атаскар көмөлөһөргө соруммут буоллаххына, кыһалҕатын барытын эйиэхэ сүктэрэригэр бэлэм буол. Оҕус, Билбэт да дьоҥҥун кытта уопсай тылы судургутук булуоҥ, онон алтыһыыга табыгастаах күн үүннэ. Малга-салга сэлээр сыһыаҥҥыттан үгүс сүтүктэниэххин сөп. Игирэлэр, дьону тардар дьоҕуруҥ төрүөтэ уус тылыҥ бу талба талааҥҥын туһаҕа анаа. Ханна да ыксаама, наҕыллык да сырыттаххына барытын ситиһиэҥ. Араас санаалар саба түһэллэр, мунаахсыйар кэмҥэр эрэнэр дьонуҥ сүбэлэригэр суулан. Араак, сынньалаҥ күнэ үүннэ. Кыраттан тырытта сылдьар буолуоххун сөп, улахан иирсээһин үөскээбэтин туһуттан мөккүөрдээх түгэнтэн куотуна сата. Эккин-сииҥҥин чэбдигирдэргэ бэртээхэй кэм, киэһэни соҕотоҕун атааран өйгүн-санааҕын сааһылан. Хахай, үлэ кыаллыбатаҕына сарсыҥҥыга көһөр уонна атынынан дьарыктан, саҥалаах-иҥэлээх киирбит-тахсыбыт дьон бу олоххо инники күөҥҥэ сылдьаллар. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктааҕын умнума, төлөбүрдээх өҥөнөн туһамматыҥ ордук. Кыыс. Ханнык эрэ күрэхтэһиигэ кыттар түгэн көһүннэҕинэ куоттарыма, бүгүн кыыс кыайыы-хотуу аргыстаах. Күндү дьоҥҥун кытта элбэхтэ алтыс, кыаллар буоллаҕына атах тэпсэн олорон кэпсэт, дууһаҕын туох долгутарын үллэстэн эттиин-сиинниин чэпчиэҥ. Ыйааһын. Үлэҕэ сөптөөх күн үүннэ, бүгүн сэниэҥ элбэх, онон үгүһү былаанна. Тапталлааҕыҥ эйигиттэн элбэх болҕомтону эрийэр, сэргэх тэрээһиҥҥэ сылдьан кэрэхсэбиллээх дьону кытта билсиһии баар буолуоҕа. Скорпион. Эрдэ уустугурдубут ыйытыыларгар хоруйдары бүгүн булуоҥ. Сымыйаны хобу-сиби тарҕатааччылартан тэйиччи тутта сырыт. Аймах дьоҥҥун кытта алтыһа билсэ-көрсө сырыт. Охчут. Чугас доҕоргор соһуччу бэлэх оҥорон үөрдэн халлааҥҥа диэри көтүтүөҥ. Олоххун тосту уларытар быһаарыныы ылынаргар саарбахтыыр буоллаххына, бу кэмҥэ тугу да уларыта сатаабатыҥ ордук. Саҥа билсиһилэр баар буолуохтарын сөп, ол эрээри урукку доҕор саҥатааҕар быдан ордугун умнума. Чубуку. Күннээҕи торумҥун өрө баран өссө элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Үлэни таптыыр буолаҥҥын үгүс дьоҥҥо илэ бэйэҕинэн үтүө холобур буолаҕын. Кырачаан сүрэҕиҥ бүгүҥҥү күҥҥэ олус уйаҥ, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Күрүлгэн, хас биирдии түгэнтэн, кэпсэтииттэн бэйэҕэр саҥаны иҥэринэргэ кыһалын. Аан дойду дьоно барыта эн утары туруммут кэриэтэ буолуоҕа, тылгын-өскүн, туттугун-хаптыгын көрүнэ сырыт, үпкүн-харчыгын кэмчилээ. Балыктар. Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдиэххин наада, тус олоҕуҥ хайдах салаллара бэйэҕиттэн олус тутулуктаах. Онон уларыйыыны баҕарар буоллаххына, инниҥ диэки биир хардыыны харса суох оҥоруоҥ. Тэттик сонунарбытыгар киирэбит, болҕойон истиҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук Дьокуускай куоракка бүгүҥҥэттэн саҕалаан саҥа дьыллааҕы харыйаны туруоран саҕалыахтара. Орджоникидзе болуоссатыгар турар харыйа хас биирдии бэйэбитигэр сүрдээх кэрэ уонна мааны талыы сир буолар дии. Уонаттан бары даҕаны бу харыйаны күүтэр-көһүтэр буолуохтаахпыт. Онуоха быйыл ураты эбит. Тоҕо диэтэххэ, сабыс-саҥа дизайннаах, ойуулаах-мандардаах буолара күүтүллэр. Ол курдук, төбөтүгэр биэс харах диэн сахалар бука бары ытыктыыр, ытык бэлиэбит турар буолууга, онтон ойуутугар сүүрэн иһэр кыыл таба. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит, онон оттон эһиги бу күөх харыйабыт турдаҕына, араас уотунан киэркэйэ тыктаҕына, хайаатар даҕаны бараҥҥыт устаарын, хаартыскаҕа түһэрин үтүө өйдөбүл хаалларарын. Онтон дьэ Биһиги икки сонуммутугар киирэбит, ол курдук бу бэрт соторутааҕыта Госуслуги портал сыһыарыытыгар киэҥ дьүүлгэ тахсыбыта. Маныаха дьиэҕэ сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга туһуламмыт сыһыарыы биир сиргэ турбакка бэлиэр саҥаттан саҥа функциялары функцияларынан туолар. Маныаха бу эппиккэ диэри бары барыта бу дьон туһа буолар буллаҕа дии. Онон бу сыһыарыынан туһанар дьон үгүстэр эбит. Онон оттон кырдьык даҕаны бу Госуслуги портал сыһыарыыта баар буолан биһиги дьиэбиттэн тахсыбаккабыт барытын биир сиргэ олорон эрэммит быһаарабыт. Манна чуолкайдаан этэр буоллахха госуслуги дом диэн саҥа сыһыарыы буолар. Онон дьэ эһиги эмиэ бу сыһыарыны хачайдыаххытын сөп, сүрдээх табыгастаах уонна үчүгэй диэн бэлиэтииллэр. Сахабыт сирин кыһыҥҥы кэрэ сарсыардата саҥа күн биэрииттэн саҕаланна. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй кэрэ күнү баҕарабыт. Манна биһиэхэ аан ситиммитигэр көрөөччүлэрбит баалларын биллэрэн, биһиги биэриибитин көрөллөрүн биллэрэн, олус үчүгэйдик бэйэлэрин истин тыллаах эҕэрдэлэрин итиэннэ сонуннарын үллэстэллэр. Биир сонуну бу эһиэхэ устууну көрдөрүөҕүм. Көрүөххэ. Ол курдук икки улар диэн суруйбуттар манна. Икки көтөрдөр сүрдээх үчүгэйдик ханна эрэ аргыый наллаан Ханна хааман иһэллэрэ буолуой бу улардар бу улардары Амма улууһугар устубуттар, онон бу көрөөччүбүт Амматтан үллэстэр. Бу курдук хонуннаргытын, тэттик бэйэҕит устууларгытын хаартыскалаан ыытаарын, оччоҕуна бириэмэ көһүннэҕинэ биһиги көрдөрүөхпүт. Дьокуускайга Өрөгөй спорт уораҕайыгар көҥүл тустуу Арассыыйатааҕы турнира Россия спордун маастара Ил Түмэн төрдүс ыҥырыылаах норуот депутата Александр Крылов кэриэһигэр үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Сиһили биһиги биирдилээхпит Баһылай Посельскай иһитиннэрэр. Дьокуускайга Триумф спорт уораҕайыгар Бүтүн Россиятааҕы көҥүл тустуу турнира Россия спордун маастара Ил Түмэн төрдүс ыҥырыылаах норуот депутата Александр Крылов кэриэһигэр үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Үһүс төгүлүн ыытыллар турнир сыллата кыттааччыларын ахсаана биллэн, ааттаах-суоллаах бөҕөстөр кэлэн тустаннар, сэҥээриини үөскэтэллэр. Бэйэтин дойдутугар бэринилээх киһи Дойдутун тугар депутаттыырын да кэмигэр бэйэтин точуолаан бу бэйэм туспар эттэххиттэн бу спортсменнарга үрдээх элбэх миэхэ эрэ буолбакка бу республика спортсменнарыгар үрдээх өйүүр этэ строительный рыноктан спортсменнар стипендия алааччылар холобура оннотон араас улуус кыһалҕатыгар бэйэтин кыаҕынан күрдээх элбэх көмөлөһөн. Холобура үлэтин хамнаһын туора турбакка дьон кыһалҕатын өйдүүр, өйүүр этэ. Турнир үөрүүлээхтик аһыллыытын үгэнигэр Саха Республикатын спорка министрэ Леонид Спиридонов Россия маастарын бэлиэлэрин уонна дастабырыанньаларын туттартаата. Турнирга дойду тустуулаах регионнарын 10 хамаандаларын бөҕөстөрө таҕыстылар, бастакы миэстэни былдьаһыылар ыарахан ыйааһыннартан саҕаланнылар. 125 киилэ ыйааһыннаахтарга боруонса мэтээли саха бөҕөһө Михаил Нестеров, үрүҥ көмүһү Никита Хабаров ыллылар. Осетияттан кэлбит Үөһэ Бүлүү күүстээҕэ 24 саастаах Харысхан Баппаҕай утарсааччыларыгар баал биэрбэккэ хотуталаата уонна кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынынан буолар иһитистэ. Осетиялар бутум уже төрдүс сыла буолла. Училище Олимпийского резерва манна Дьокуускайга бүтэрэн бараммын ынартах көспүтүм харазы. Тренер буолбуппут ынартах уонна ынартах олимпийскай чемпиондары, чемпион миралары кытта барыларын кытта дьарыктанабын тэҥҥэ. Онтугун ыраазка көмөлөстө быһыла? Ол көмөлөһөн бу ити улахан уровеннаах тустуктарга тустаммын, постоянно дьарыктанаммын бу хитиһи кэллэ кэлбит буолан эптиэн. Бу күрэхтэһиилэртэн кынаттанан уже чемпионат России миэстэлэһэн бастаан уже улахан ситиһиилэргэ киирсиэхпин баарабын. Онно ыалым ол курдук. Чемпионат России, чемпионат Европы, мира, Олимпийские игры диэхпин барабын. Сунтаар бөҕөһө Ньургун Сергин 92 киилэҕэ үһүс бириистээх миэстэлэннэ. 79 киилэҕэ саха бөҕөстөрө Бүлүүттэн Роман Николаев, Анатолий Никитин наҕараадалааһын үһүс үктэлигэр таҕыстылар. Чурапчыттан Константин Капрунов 74 киилэ финалыгар Бурятия маастара Александр Балтуевтыын күөн көрүстүлэр. Сытыы хапсыһыы аҕыс алтаҕа түмүктэнэн Капрунов ыалдьааччыларын үөртэ. Александр Балтуев еще Коркин финалиһа быйыл. Дьэ буоллун бастакыбытын туһуннубут. Тустуутун билбэт этим то. Меха удобнай баайбыт. Хайдар это тустуум барда диэххэ наада. Дагестаҥҥа туста бараҕын, Ярыгиҥҥа тустаҕын да? Тустан ба. Ата билиим пока основной сыл Ярыгин ба. Билиҥҥи чугас туохха Оканна Россия им болар. Бу Дагестаҥҥа барытаахпыт Махановскай турнирыгар онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онно бараммын кыттыахтаахпын. Бу ыйааһыҥҥа саха бөҕөстөрө Албан Аввакумов уонна Николай Сивцев боруонса мэтээллэргэ тигистилэр. Өссө биир сытыы тыҥааһыннаах хапсыһыы 70 киилэҕэ буолан ааста. Эриирдээх кытаанах хапсыһыыга Дьааҥы күүстээх маастара Айсен Потапов Тыыбаттан кэлбит аан дойду ыччаттарын боруонса медалиһын Сайын Козыревы кытта хапсыһыылара икки киһи тэҥ ахсаанынан түмүктэммитигэр Айсен Потапов үлэлээн ылбыт икки баалынан хаачыстыбанан кыайыыны ситистэ уонна ыалдьааччыларыгар улахан үөрүүнү бэлэхтээтэ. Итинтэн аллара ыйааһыннар финалларыгар Тыва маастардара Кежик Чымба, Кежик Монгуш, Аяндай Ондар кыайыылары ситистилэр. Саха сирин бөҕөстөрө Василий Григорьев, Александр Айолов, Федор Постников иккис, Юлиан Григорьев, Валентин Бурнашов, Егор Явловскай үһүс миэстэлэннилэр. Турнир уон ыйааһыннарын кыайыылаахтарыгар сүүйүүлээх лотерея оонньоммутугар Дьааҥыттан Айсен Потапов 1 миллион солкуобайы тардан ылан турнир геройунан буолла. Александр Крылов кэриһигэр ыытыллыбыт турнир үтүө өйдөбүллэри хаалларда. Дьон кэрэхсэбилин ылар сүрдээх күүрүүлээх уонна эпиккэ дылы туох тугунан түмүктэнэрэ биллибэт реалити-шоу биһиги ханаалбытыгар бэлиэр төрдүс сезона тахса турар. Арыыга реалити-шоу буола турар. Ол иитинэн биһиги бүгүн кэпсэтии төрүттүүбүт, бу бырайыакка бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит, ол курдук кыттыбыт уонна бу бырайыагы иилээн-саҕалаан режиссердаан салайбыт биһиги үтүө дьоммутун ыҥырдыбыт. Ол курдук кыттааччыларбытын кытта билсиэххэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания режиссера Николай Дмитриев уонна Арыыга реалити-шоу төрдүс сезонун кыттааччыта Артем Иванов бу сарсыардааҥы ыалдьыттарбыт үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ Коля Эн бу арыыга бырайыакка быйыл аан бастакытын баран режиссер быһыытынан үлэлээтин, уһуллун. Дьэттэн иһин бир уратылааҕа буолуо дии бу манна биһиги биэриилэрбитин оҥоро олорор уонна анараатах баран бу барытын бэйэн илэ хараххынан, эт кулгааххынан истэн көрөн уһулар диэн. Хайдах этэ? Тан бастан туран хаамай уратыта диэн барытын билэбин ба. Олох а дая олох барытын билэн олоробун. Анараатык устар эмиэ олох уратылаах этэ. Быйыл бастакыбын режиссер буоллум. Анан олох адьаха кыһаллыбытым. Барыам иннинэ кыһаллан киирэммитим. Аҕыс аҕыс камералаах этим. Ол үрдүнэн кыра камераларым бааллара, GoPro-лар, элбэхтэр этэ, коптердар игин. Онно устубут материалбыт хаста полнометражный киинэ диэххэ хатыһылай ынырык элбэх. Аҕыс аҕыс хэтте хэтте аҕыс полнометражный киинэ таххын хөп. Материалбыт ынырык элбэх. Билин да монтажтыылар ким да билбэт бу. Барытын мин билэбин, барытын хайдах буоларын продюсеры, редакторы кытта биһи да билэбит. Күн аайы монтаж, адьаха халаалаах, адьаха ыарахан. Ол эрэн наһаа интэриэһинэй. Бу бэйэм да монтажчыларыммын хороҕор соһуйабын көрөн бараммын. Эй, манна кэлэр что ли? Кырдык умнан лаан, аһар элбэх материал. Так наһаа интэриэһинэй, наһаа интэриэһинэй шоуга үлэлээтим дьаһаныбын. Онна эһиил эмиэ бэйэм режиссер буолуом диэн эрэллээхпин арыы передача. Наһаа үчүгэй дьэ. Дьэ, Артем, эн Намылуһуттан төрүттээххин, уонна бу арыыга диэн бырайыакка бастыгытын кытынныҥ. Хайдах эбитий дьэ маннык курдук реалити-шоуга кыттар тургутууну ааһар этинэн-хаанынан билэр? Аты үчүгэй булла. Умнуллубат түгэннэр. Аамай. Чыктааһын инде. Бэйэбин эрдэттэн били хайыахпын баҕарбытым, бэрэбиэккэлиэхпин баҕарбытым. Тан үчүгэй барыта. Ото ти малгытын, салгытын, аскытын барытын былдьаан ылбыттар эбитти. Дин хайдах конон конон турбуккутой, уонна то хайдах хыджыбыкытый бар уопсайынан? Атта бастаан ыарахан этэ биир. Онтон уже ааспытын кэннэ. Эсэ, үчүгэй барыта. А так барытын былдьаабыттара. Туолуһу халаабыт. Син туох диэн аабыт. Балаккалаах, хотя бы спальниктаан хаалыкпыт диэн аабыт. Туолуһу халаабыт эбит Онно дьэ бэйэҕит искитигэр бу кыттааччыларга хайдах сыһыан үөскээбитэй? Конкуренция ким баара булуу? Ээ, оннук хуа. Баша хуаннык. Конкуренция хуа. Барытын хаттарыгынан хаабыт киһи Эппикке дьэр нууччалыы тэхэ выживание буллаҕа де. Онон бу кыайыы туһугар киһи туохха барытыгар бэлэмнээх дииллэр де. Ол кырдьык дуо? Кырдьык буолла это. Онто бу именно арыыга оннук улахан сыалым хоруум хуата кыттар диэн, ээ кыайар диэн. Хаамы главное диэн бэйэбин ити тургутан көрөрүм. Тыыннаах хаалар туһугар. Онтон ити тургутуулары уопсайынан кимнээх толкуйдууллары? Ким толкуйдууруй маны барытын? Бу туохтарын Тургутуулары оттон продюсер такой, это редактор, онно продюсер ба. Мин улахан үлэни онно ылбаппын, эрээри хин биир хайыыбын. Көннөрөн биэриэхпин хөп. А так улахан наҥара продюсербыт, онно редакторбыт токуйдуур. Тургутуулары ким да билбэт, күрэхтэһии буолар дылы ким да билбэт олох. Мин эрэ кыратык билэбин, и то камераларбын ханна ууруохпун хэбин билэбин. Ол эрэн ким даҕаны эрэйин да көрбөт тохтургутуу буолан эбит. Артем, оттон эн инники бу арыга проегы көрөр этин ду? Көрөн аа. Бастыгы сезон толох. Оксиманна бари ханаада жама буда. Он олох сыл сорук туран баранган быйыл бән кытта кэллин. Хорох чыннар бу маны көрөн олороннор туох тиһаныллар де. Ити барыта сценарий, эрдеттен кыйылаах биллэр, эпикке диэри кыттааччылар хим бир отто хайда аһаабакка сылдьыахтара аһыыллар буллаҕа дии ити уста охсон бараннар ханна эрэ интернакка дуу гостиницаҕа ду бараннар аһыыллара буолуоҥ диэн инне туох диэн этиэтигит Артем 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 тааҕалыахха Аттаны хайдах даҕаны киһи оннук буотаҕата эйне хайаабаккын лук эрэ сиһи баара оннук күөх лук эрэ сиһи оннук баара атыннык кыайан хайаабаккын була онно сылдьан Дьэ күндү көрөөччүлэр, бу кыттыбыт киһи бэйэтэ бигэргэттэ, бу барыта кырдьык диэн. Ол аата бile иһин биир ити олоххор туох эрэ туохха эрэ бэлэмниир уонна иһин биир тургутууну ааспыт курдук буоллаҕын дии бу проекка кыттаҥҥын. Оннук ээ. Онтон ити Айта камераттан тоҕо куотарый? Ити уһуллуон баҕарбат дуу, биитэр куттанар туохтан эрэ толлор дуу? Николай. Туох дииллэр? Фобия. Камераттан куттанар. Элбэх камера көрөн, камера аҕыс камера көрөн турабын. Ана камералар камералар көрдү да хараадылах тастаалар. Ана да куттанар бу бэйэтэ. Ол иһин кини ол кутталын кыайаары кэлбит этэ. Камераттан кутталын кыайаары хоруйан передать бу биби. Онтукатын кайбыта да? Кыайан. Атын бүтэһигэр олох уже барытын камераны чубаты хаҥара буолбута, хайы буолбута. Бастакы серияҕына бары көрбүккүнүн курдук олох нэһиилэ хаҥарарыта. Антон уже үөрэммитэ. Онон дьэ көрөн иһиэхпит, ким кыайыылаах буолара билигин даҕаны биллибэт. Онон күндү көрөөччүлэрбит арыыга реалити-шоуну биһиги ханаалбытыгар көрүҥ, сэргээҥ, сэҥээриҥ диэн ыҥырабыт. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттарбытыгар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥы сонуннары салгыыбын. 2019 сылтан тыа хаһаайыстыбатыгар 30 сылтан аҕыйаҕа суох кэм устата үлэлээбит дьоҥҥо эбии төлөбүр төлөнөр. 2024 сылга Саха сиригэр маннык төлөбүр 2956 биэнсийэлээх ылар. Өскөтүн биэнсийэлээх куоракка көһөн олорор да буоллаҕына, бу төлөбүрүн ылар. Маннык уларытыы 2022 сылтан киирбитэ. Саамай сүрүнэ, тыа хаһаайыстыбатыгар араас идэлэргэ 30 сыл үлэлээбит буолуохтаах. Ону тэҥэ билиҥҥи кэмҥэ үлэлээбэт буоллаҕына эрэ бу төлөбүр төлөнөр. Бу төлөбүрү ылыан сөптөөх дьон испииһэктэригэр 500-тэн тахса идэ баар. Бу идэлэри Арассыыйа бырабыыталыстыбата бигэргэппитэ. Значит, типа объясняете, вы там заполняете, ага. Ил Дархан дьаһалынан өрөспүүбүлүкэҕэ олохтоох оҥорон таһаарар бородууксуйаны сайыннарыыга офсетнай хантыраагы ырыттылар. Дьаһал иитинэн уһун болдьохтоох биэс сүбэлэҥ баттаныахтаах. Онно олоҕуран инвестор бэйэтин суотугар региоҥҥа оҥорон таһаарыыга ылсан, табаары аҕалыахтаах эбэтэр өҥөнү оҥоруохтаах. Итинник үлэлээтэҕинэ кини бородууксуйатын батарар кыахтанар уонна 30 бырыһыаҥҥа хамаҕатык эргийиэ диэн мэктиэлэнэр. Онтон тастан үп аччаабыта 100 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэхтээх. Сөбүлэҥ болдьоҕо уһаабыта уон сыл буолуохтаах. Дойду үрдүнэн билигин барыта 34 хантараак баттанан турар. Амма-Аллараа Бэстээх айан суолугар аспаалы ууруу бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Үлэни РИК Автодор Амматааҕы салаата сүрүннээтэ. Кинилэргэ атын улуустартан үлэһиттэр техникалээх кэлэн былааннаммыт 7 километр уһуннаах суолу оҥордулар. Билигин суол кытыытын бөҕөргөтөллөр уонна бэлиэлэри туруораллар. Санатар буоллахха, дойду президенэ көҕүлээбит Куттала суох хаачыстыбалаах айан суола национальнай бырайыак иитинэн Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2028 сылга диэри Амматтан Аллараа Бэстээххэ диэри айан суола аспаалланыахтаах. Эһиил тэрилтэ 138 километртэн саҕалаан өссө 10 километри саҥардыаҕа. Билигин да үлэлэр бара тураллар. Билигин асфальтаан бүппүтэ, обычно оҥоһуллан бүттэ. Билигин булана барьерное ограждение оҥоһулла сылдьар. Онно буллааттан дорожный знактара туруора барыахтаахтар. Билин эбиэттэн кэ уже саҕалыыбыт ол үлэбитин. Онно оттон бу ый 15 иҥин бүтэрэрбит булу диэн былааннаахпыт. Эһиги былааммытыр бу аукционун кыйбыт 138 148 километрдага 10 километр уже аукциону кыайан эһиги үлэбит баар. Быйыл Арассыыйа билимин академиятын Сибиирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи научнай киинэ төрүттэммитэ 75 сыллааҕы үбүлүөйүн бэлиэтиир. Дьоро түгэн иитинэн наука үлэһиттэрин пресс-конференцията буолла. Кинилэр өрөспүүбүлүкэ суруналыыстарын кытары көрсөн, бу салааҕа үлэни-хамнаһы билиһиннэрдилэр. Бу соторутааҕыта буолбут наука эбиэтигэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев чопчу сыаллары эмиэ чуолкайдаата. Ити эмиэ барыта хөп государственнай быһаарыылар. Олор бу фундаментальнай чинчийиилэр түмүктэрэ түргэтиэхтэрин наада диэн сыал-сорук туруоруллар. Инньэ гынан билигин биһиги үлэбит бу наукаҕа олоҕуран экономика сайдыытыгар, республикабыт сайдыытыгар, дойдубут сайдыытыгар туһуланар. Киин куоракка бу нэдиэлэҕэ 20 метрэ уһуннаах күөх харыйаны Орджоникидзе болуоссатыгар туруоран саҕалыахтара. Харыйаны уматыы сиэрэ үгэһинэн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр буолуо. Быйыл болуоссат саҥа уотунан-күөһүнэн киэргэлинэн симэниэ. Күөх харыйа сахалыы тыынан, тыынынан киэргэйиэ, ол курдук сүүрэн иһэр таба онньуурдара, оһуордар, орнаменнар үрдүгэр сулус оннугар биэс харах харысхал умайыа. Маны таһынан фонтан киэргэлэ эмиэ саҥардыллыа. Фонтан кытыйа моһуоннаах араас уоттарынан умайан болуоссаты киэргэтиэ. Манан хасыардааҥы сонуннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн саҥа күн быһа эфиригэр холбонон олороҕут. Онтон биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит аан ситиммитигэр көрөөччүлэрбит бэйэлэрин сонуннарын үллэстэллэр. Ол курдук оттон эппиппит курдук бу сэтинньи ыйа баай байанай ыйа. Маныаха көрөөччүбүт хаартыска ыыппыт сөп уонна наһаа үчүгэйдик маннык диэн эҕэрдэтин эппит. Муҥха кэминэн, куйуур кэминэн байанайгыт тосхойдун, ситиһиилээх күн буоллун диэбит. Наһаа үчүгэй колон. Көмүс хатырыктааҕы бу курдук бэйэлэрин сандала остуолларыгар ууран, чугас дьонун күндүлээн эрдэхтэрэ буолуо. Онуттан билигин дьон сэргэ бука бары бу муҥха куйуур кэмигэр сылдьар буолуохтаах. Онуоха өссө биир наһаа үчүгэй сонун кэллэ. Ол курдук бу Сахабыт сирин чиэһин көмүскээн кэлбит кыргыттар хаартыскаларын ыыппыттар. Манна буллаҕына бу хаартысканы эһээлэрэ ыытар сөп. Сиэнэ баран кэлбит эбит бу Каспийск куоракка художественнай гимнастика көрүҥүгэр Арассыыйаҕа Арассыыйатааҕы күрэххэ кыайыы хотуу көтөллөөх кэллилэр диэн бу эһээ хассыардааҥы сонунун саҥа күн биэрии нөҥүө үллэстэр. Онон кырачааннарга өссө төгүл инникилэригэр ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Аһаа үчүгэй. Өрүү да маннык саха сирин чиэһин чиэстээхтик көмүскүү сырыттыннар. Онтон дьэ урбаан эйгэтин дьоно болҕойуҥ. Бу күннэргэ бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар «Мой добрый бизнес» диэн күрэххэ сайаапканы хомуйуу үлэтэ буола турар. Биир дойдулаахтарбыт бу сонун программаны кэрэхсиэхтэрэ диэн кэскиллээх санааттан сиһилии сырдатарга уонна ырытарга бу сарсыарда ыалдьыт ыҥырдыбыт. Ол курдук, мин биисинэһим киин урбааны көҕүлүүр салаатын салайааччыта Алена Саввинова бу хасырды биһиэхэ кэллэ. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан. Дьэ бастан туран күрэх сыалын, соругун көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ биһиги маарыын биэриибит саҕаланыыта эппиппит урбаанньыттар күөх экраҥҥытын күөх экраҥҥытын улаатыннарын уонна чугаһаан диэппит. Дьэ күрэхпит хайдах барыаҕай сыалын соругун. Оттон бу «Мой добрый бизнес» диэн аттаах күрэх Арассыыйатааҕы Арассыыйаны бүтүүнэн хабар күрэх буолла дии. Быйыл онус төгүлүн ыытыллар Арассыыйа үрдүнэн. Оттон Саха сиригэр бу бастакытын буолуохтаах. Иннигин онтон историческай түһүмэх быһыытынан киирэн биэрэрэ буолуохтаах. Сүрүн сыала диэн оттон бу урбаанньыттар, били некоммерческай тэриллиилэр, бэйэлэрэ уопсастыбаҕа туох эрэ туһалаах бырайыактарын, программаларын киэҥ араҥаҕа таһаарыылара буолар. Оччоҕуна сөпкө өйдүүр буоллахха, кинилэр бэйэлэрин бырайыактарын суруйаллар. Оччоҕуна бу конкурс кыайыылааҕа буоллахтарына үбүлэ үбүлээһин буола курдук буолаары. Оттон бу үс үс түһүмэҕэ ааһыахтарына да сөп. Уопсайынан бастаан региональный этабы бу Саха сиригэр, онто бу манна кыайбыттар аны межрегиональныйга ааһаллар. Ол кэнтэн дьэ Арассыыйаҕа киирэллэр. Дьэ онон күөн көрсөллөр буоллаҕа дии. Тон хаамай главное диэн буолан бу бэйэлэрин үтүө амарах бырайыактарын киэҥ араҥаҕа таһааран бу былаас таба көрөн буллаадыбат да били сырдатан уопсайынан бу тарҕатыы Аа, көмө. Аха. Буолар буллаадьы бу бырайыак таҕар тур. Оттон маннык ыйытыы үөскээн тахсар. Булгуччу уруккаттан бу урбаан эйгэтигэр баар дьоннор кыттыахтарын сөп туу эбэтэр бу саҥа маннык дьыалаҕа киирэн эрээччилэр бу холобура самозанятайдар нууччалыы эттэххэ эмиэ кыттыахтарын Аха. Хааччаҕа суох. Бу дьоннор сыыһа өйдөхтөрүн сөп холор социальный урбаанньыттар иинэр кытталлар быһыылаах диэн оннук буолбатах. Туох баар урбаанньыттар, бэйэ дьарыктаахтар ол эбэтэр самозанятайдар уонна некоммерческай билиэтэриллиилэр бары кыттыахтарын сөп. Именно кинилэр бэйэлэрэ тэрилтэлэрэ туох эрэ туһана аҕалабыт дии саныыр буллахтарына сөп, туора иһин биир бырайыактаах буллахтара дьэ. Онтуктарын ырдатыахтарын баара буллахтар толлубахта киирсиэхтэрин сөп буоллаа дьэ. Онтон дьэ күрэх ирдэбилэ хайдаҕый? Туох ирдэбиллээх буоларый бу урбаанньыттарга? Так хүрүн ирдэбилэ диэн иһин биир били чопчулаан таха иһин биир туһаларын таһаарыахтаахтар сөп. Уопсастыба холобура ыраата барбакка бу уһуйааннары кэпсиэм диэбит да үрбэччэ бу 15 сыллааҕыта ча уһуйааннар чааһынай уһуйааннар аһылланнар биһиэхэ буллаанна били оҕо хэттэ сааһыгар биирдэ киирээччи да уһуйааҥҥа ол кинилэр били тэриллэннэр холобура билигин уочарат быдан намтаан турар дии ол курдук туох эрэ туһалаах проектаах буллахтарын туктарын кэпсииллэр холобура бу хоту дойдуга айаннааччылар таһаҕас тиэйээччилэр Хөмөлөтин тиийбэт сиригэр били кыһыннары игин тиэрдэллэр батта. Ол тоҕо кисиэн хуоҕой? Кисиэн хэппэллаҕа батта. Кыдьык бу тыын вопрос. Тыын вопрос. Обществоҕа именно туох эрэ туһаны аҕалабын диир буоллахха. Бэһэт. Отон инник ылан көрдөххө бу Саха сирин урбаанньыттара бары даҕаны хапсар курдук. Оннук да буоллаҕа дии. Аха. Тойтаха бу Саха сирэ бары билэрбит курдук сүрдээх тыйыс айылҕатынан, аны туран улуустарбыт ыраах-ыраах сыталларынан, холура ити бородууктаны таһыы да өттүгэр, бу нэһилиэнньэҕэ холура ити оскуола оҕо уһуйаанын да тиэмэтигэр киирдэххэ, ити да өттүгэр усанан элбэх бырайыак тахсыах курдук эбит диэн көрөбүн. Онтон дьэ манна туох көрөллөр эбит? Бу күрэххэ номинациялар улахан урбаан уонна дьоҕус урбаан диэн тус туһунан көрөллөр. Аха, ото биһиэннэр буллааны бу трек туспа трекка кыттыахтаахтар хөп помощь со смыслом диэн аттах. Ол онно була бэйэтэ алта номинациялардаах сүрүн кыратык ырдатыам дии. Аха, мой добрый стартап диэн улаатып хаҥаһаҕалааччылар бэйэлэрэ хөп. Работа я помогаю диэн холобура үлэҕэ ылыы дуу, туох дуу бу СВО кыттыылаахтарын били доруобуйаларына хааччахтаах дьону игин үлэҕэ ылыыларынан игин буллаадьыбат да доброе содействие диэн серебряный бизнес саастаах дьоҥҥо добрая мама урбаанньыт ийэлэргэ уонна бу молодой предприниматель диэн хүбэбиэ саастарын туола илик эдэр урбаанньыттарга эмиэ туспа номинациялар бааллар уонна бу туох диэххэ анал ааттар эмиэ бааллар специальный номинация диэн дии быйыл холобурал культурный код уонна добрый малый диэн добрый малый диэн бұл кыракый куораттарга нэһилиэнньэлэргэ игин били үлэлиир тарҕанар кыахтаах проекттар. Ото культурный код диэн бұл чөл олоххо тардыы, култуураҕа көҕүйүү игин проекттар киирэллэр. Сайаапканы ханна хайдах ылалларый уонна бу туһунан сиһилиэ эһиэхэ бэйэҕитигэр кииҥҥитигэр баран билсиэххэ сөп дуо? Биһиэхэ мой центр мой бизнес кэлэн билсиэххитин сөп. Кирова 18 блок Б диэҥҥэ баарбыт. Фронт офиспыт. Уонна булла порталлаахпыт, дьоҕус уонна орто урбаан портала бар, Мой бизнес 14 РФ диэн. Уонна сайаапканы чуолаан бэйтин биэрэгэр бу Мой добрый бизнес диэн баттаатахха хүрбэбиэс иккитинчи хүрбэбиэс диэн сыллааҕы сигэннэн киирэн тухтатахха сайаапка бериллэр. Оттон күрэххэ кыттыы төлөбүрдээх ту? Уох. Аха, ол та сайаапка ыттым даҕаны, хайаатар даҕаны бу күрэххэ кыттабын диэн бэйэбэр эрэллээх буолабын да. Сайаапкаатын үчүгэйдик толору хотуннаада, холобура бэйэҕит Кыалгытын хоруккутун, волонтердааххыт дуу, хас киһиэхэ көмөлөстүгүт дуу, эбэтэр көмөлөһүөхтээххит дуу, экономическай били хаччытын өттүн суоттааһынын игин барытын чопчу ыйан үчүгэйдик толорон ыытаххына. Онтон арай дьэ кыайылааҕы быһардыгыт бу урбаан эйгэтигэр биир урбаанньыт кыайылаах буолла, оччотугар кыайылаахтары туох күүтэрий? Кыайыылаахтар да межрегиональный этапка аһаллар. Бу уон сэтинньи 18 күнүгэр дылы хайапка хомуллар хөп. Чугаһаата били түмүктэнитте диэбит курдук. Уонна ол кэнниттэн хамыыһыйа бэйэтэ көрөн киирэн барар. Хамыыһыйа буллаҕына били ситиһиилээх урбаанньыттар игин истэриттэн киириэхтээхтэр, киирэллэр. Уонна бу бизнес экспо диэн буолуохтаах. Ахсынньы ыйга Ол күн бу түмүгэ биллиэхтээх. Үгүс элбэх күчүмэҕэйдэр дьэ бу сайаапканы толорууга уонна чуолаан бырайыагы уруйууга тахсааччылар туох эрэ дөкүмүөн тиийбэт түгэнэ буолуон сөп. Ким эрэ тугу эрэ сыыһа уруйан кээһиэн сөп. Онно биир-икки тылынан туох диэн сүбэлиэҥ этэй? Туохха болҕомто ууруккунан? Болҕомто диэ. Оттон олох олорон үчүгэйдик толоруохха наада буоллаҕа дии. Сайаапканы үчүгэйдик көрөн, ааҕан. Көрөн, истэн, суоттаан, ааҕан толоруохха наада, ыксаабакка. Холобура, туох эрэ сыыһаны киллэрэн баран алҕаска били отправить диэн кэбиһиэххэ сөп да. Оччоҕуна буллаҕына көннөрүөххэ эмиэ кыахтааххын. Холобура, онно били отредактировать диэн эмиэ функция баар. Эһиэхэ консультация буор босхо дии? Босхо. Нэһилиэнньэни кытта босхо үлэлиибит. Махтал булуктун бүгүн сырды кэлэн наһаа үчүгэй бырайыгы билиһиннэрбиккэр Уоннаттан үгүс элбэх саха дьоно-сэргэтэ кыттыахтара диэн биһиги ис сүрэхтэн эрэнэбит. Махтал. Чэбдик кыһыҥҥы сарсыарданан бука барыгытыгар сүтүгүл үгүрү-сүгүрү тиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтуну киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо. Онтон дьэ күнтэн күн биһиги халлааммыт, күммүт, дьылбыт олус диэн тымныйдар тымныйан иһэр. Оннуттан биһиги соһуйбаппыт буоллаҕа дии. Тоҕо биһиги кырыа кыһыннаах, тыйыс айылҕалаах олус баай уонна бэйэбитигэр тапталлаах дойдуга төрөөбүппүт. Маныаха Туох диэн этээччилэр де. Кыһыммыт биһиги байбыт диэн. Олора саха кыһына тоһуттар тымныыта суох буоллаҕына эмиэ хайдах эрэ сыыһа курдук буолар, биһиги тону олохпут кулаатонук буоллаҕа дьи. Ол да буоллар биһиги бу байбытыттан эмиэ харыстаныах тустаахпыт, үчүгэйдик үтүлүк кэтэн, саарпык кэтэн, биһиги биир идэлээхпит Сардана Худогизова наһаа үчүгэй сюжет бэлэмнээтэ үтүлүк тула көрүөххэйик. Сатыы хаамааччылар сылаастык таҥыннахтарына эрэ тымныттан харыстанар кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Биир кыра дьоҕус, ол эрээри саамай улахан суолталаах таҥаспыт үтүлүк. Тымныы бахалла. Көддөрө оомун көддөр. Верблюжий вас. Ага, кыһын өссө өссө биириһинэн кэтэбин. Баар аха кэтэһдүм. Туу кэтэҕин? Перчатки, обычная перчатка. Илин тоҥор? Пока хо. Олору мен эме бу үтүлүк кэтэһэ дьабыт илибитигэр илибит томмот ичигэс барыта үчүгэй. Күһүҥҥү кыһыҥҥы тымныыларга киһи илиитин хайдах табыгастааҕынан харыстанар. Биһиги кыһыммытыгар халыҥ үтүлүктээх ханнык да тымныылартан куттаммакка сылдьыахха сөп. Оттон арыы сылааска халыҥ перчатканы эмиэ кэтиэххэ сөп. Саамай сүрүнэ киһи илиитэ куруук сылаас болохтаах диэн быраас сүбэлиир. Киһи өр тымныыга үтүлүгэ хуохарыттаҕына хаан эргиэрэ мөлтүүр, илиитэ тоҥор, хатырар, хайда барыан сөп, онтон бааһырыан сөп. Билиҥҥи кэмҥэ тымныттан харыстыыр араас аныгы матырыйааллаах дьэргээн көстүүлээх үтүлүк дэлэйдэ. Тирии, флис, баайыы, түү, синтепон, онтон да атын элбэҕи булуохха сөп. Анна Слепцова күн ахсын сынньалаҥ пааркатыгар доруобуйатын чэбдигирдэр, халыҥ кыһыҥҥы үтүлүгүн сонугар быанан туттара сылдьар. Мин буолна бу овчина. Ата бу шубабар дьүөрэлээммин ылбытым. Билин это как раз сеп. Иһэ буолуна маннык хыбы. Аха, сылаас шүй баҕайы. Бу мин билигин тирии үтүлүк э перчаткалаахпын сеп онно маннык өттө биллэн турар үчө баайдык кэтэбин дэбигис киирэн хаалар тойтакка перчатка боллаайы. Тэйенэ? Миэнэ буолана тон инник киирэн халбат. Ол эрэн буолана халтырыйан түспэт. Аха. Уонна кытаанахты тутуһабыт. Уонан тон хаама барар. Бардыбыт. Чэ, бие бардыбыт. Марианна Егорова оҕотун Жааны кытта улахан тымныылар түһэликтэринэ халыҥ үтүлүктэрин кэтэликтэр. Кыһынын илиибитин сылаастык тута сатыыбыт диир. Марианна бэйэтэ баайыы түлүгүнэн кыстыыр санаалаах. Оҕо илиитэ тоҥмотун туһугар сөрү-сөп сиигирбэт матырыйааллаах үтүлүктээхпит диэн бэлиэтиир. Оҕо хаарга оонньуургар оннук үтүлүк туох да кутталы үөскэппэт. Перчатка флисовый. Тугун иһин сөбүлүүгүнүй перчатканы? Удобный туттарга. Билигин халаас ол иһин пока варежка кэтэлик. Үтүлүккүн көдөрөрө, үтүлүктээх дьөрөбүтти. Тыйыс тымныылаах кыһыҥҥа сөптөөх, ону ааһан киһи бэйэтигэр табыгастаах үтүлүгү талан ылан, хайдахтаах да тымныытан толлубакка төһө баҕарар таһырдьа сылдьыан сөп. Сардана Худагизова, Артем Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, онтон бу сэтинньи ыйбыт баай байанай ыйа маныаха биһиги булка, алка хайдах сиэри туому тутуһан сөпкө сылдьыахтаахпытый? Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Өбүгэлэрбит барахсаттар айылҕаҕа чугас буолан айыыларга, иччилэргэ сүгүрүйүү итэҕэлэ, онтон тахсыбыт сиэрдэрэ-туомнара үгэс быһыытынан билиҥҥи үйэҕэ диэри тиийэн кэллилэр. Олортон биирдэстэринэн булт сиэрэ-туома буолар. Булчут айылҕаҕа сылдьар кэмигэр сиэри-туому тутуһуохтаах, өбүгэлэр олохтообут үтүө үгэстэрин кэһиэ суохтаах. Сүрүн маннык үгэстэр бааллар эбит. Бултуу сылдьан өрүсүһүү атын киһиэхэ туһаайыллыбыт булду ылар сатаммат. Бултуу киирэн баран чугас дьонугар хайаан да бэрсиэхтээх бэринньэҥ булчукка баай байанай булду тэбэр. Атын булчут сэбигэр-сэбиргэлигэр киирбит булду көҥүлэ суох тыыппаккын. Улахан булка сылдьар булчут кыра булду көрдөҕүнэ бултаспат. Булдун сырсан бараллар. Тинне уонна ол сиэр-туом диэн иһигэр киирдэххэ түүлээх түүтэ сиппитин кэннэ бултаан итиннэ сытар буоллар. Сахалар бу кыылга-сүөлгэ харыстабыллаахтык сыһаннаһаллар. Онтон өр кэмҥэ бултуйбатахтарына байанай тардар диэн сиэри-туому толороллор эбит. Байанайы хаҥыннарыы диэн буолар буоллаҕа. Сиэри-туому тутуспакка аһара бултаан кэбиһэн. Ол онно ити айылҕа бэйэтэ бу булчутун акаастыыр курдук өйдөбүл баар. Олоххо, дьиҥнээх олоххо да баар. Ол иһин ото итинник. Ол Сиэргэ туомҥа урукку өттүгэр өбүгэлэрбит ойуун кыырдараллар эбит. Онутон ол ойуун кыырдаралларыгар хара сүүһүнү тутталлар эбит, хара дьүһүннээх сүүһүнү. Аны дьахтарга сыһыаннаах элбэх бобуу баар. Холобур, дьахтар тайах сүрэҕин, быарын, таҥыытын уонна үөһэ уоһун кулгааҕын сиэ суохтаах. Тайах сүлүллүбүтүн тириитин үктээбэт дьахтар булт малын үрдүнэн атыллыа суохтаах, булчут таҥаһын үрдүгэр бэйэтин малын уурбат, өлбүт табаны уонна тайаҕа харахтарын одууласпат. Байанай сурунаалга дьэ бу сиэр-туом туһунан суруйаллар. Бу манна иһигэр элбэх. Манна булчуттар ахтыылара элбэх. Инньэ гынан бу сиэргэ-туомҥа сылдьыы бу кэлэр көлүөнэни иитиигэ хаамай табыгастаах сурунаал буолан. Ити курдук саха булка-алка сыһыаннаах анал сиэрдээх-туомнаах, улаханнык ытыктыыр байанай иччилээх. Кэлэр кэнчээри ыччакка көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр аналлаах. Айыына Егорова, Андрей Секритов, Николай Жарков, Саҥа күн, Дьокуускай. Сарсыардааҥы сандалы хас биирдии киһиэхэ күндү буолуохтаах биһиэхэ аан ситимҥэ кэлбит бу илдьиккэ болҕойуохха диэн этиилээхпин. Манна наһаа үчүгэй бутугуй эбиэс хааһыта. Эбиэс хааһыта, онно өссө эриэхэ куппуттар, икралаах хара килиэп, оҕурсу, помидор. Дьон маннык наһаа үчүгэйдик тэринэн аһыыр эбит сарда. Искэхтээх килиэп наһаа үчүгэй буолааччы кырдьык. Онон өрүү маннык эһиги сарсыардааҥы сандалыгыт баай талым буоллун диэн биһиги баҕа санаалаахпыт. Хас сарсыардаайы маннык ыытар буолуҥ, биһиги көрө-көрөбүт оттон хайыахпыт. Тыхпыт диэ. Ымсыырыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барыаҕыҥ. Ол курдук бу бүгүҥҥэттэн улахан экраҥҥа Алексей Романов Хаар куйаар номохторо киинэтэ тахсар. Режиссер Мааппа диэн Николай Заблацкай кэпсээнигэр олоҕурбут бастакы кинэтин өссө 1986 сыллаахха дипломнай үлэтин быһыытынан таһаарбыта. Ол үлэтин салҕаан, уус-уран киинэ устан сүрэхтиир. Хаар куйаар номохторун суруналыыстар информацияны киэҥник тарҕатар дьон дьүүллээтилэр аан бастакытын. Онон сиһилии Нюргиана Егорова кэпсиир. Кылгас кээмэйдээх Мааппа киинэнэн Алексей Романов 38 сыллааҕыта ВГИК киинэ режиссера кафедратын бүтэрэн турар. Ол кэннэ бу историяны өссө дириҥэтэн, ситэрэн биэрэр баҕата олоххо дьэ киирэн эрэр. Хаар куйаар номохторо саха омук культурнай кодун илдьэ сылдьар былыргы сиэри-майгыны итэҕэли көрдөрөр. Биһиги бу атын уровеҥҥа эргийэн кэллэхпит дии 30 сылынан. Уонна холобур билин атын хараҕынан көрөн, атын смысллаах, атын өйдөбүллээх, атын сюжеттаах оҥордубут. Онон мин санаабар зрителлэргэ оһуоба бу холобур Мааппаны урут көрбүт дьоҥҥо интэриэһинэй буолуох. Бу кинилэр хайдах оҥорбуттара буолуой диэн холобур Мааппа халқытын. 1986 сыллаахха Мааппа сахалыы тылынан тахсыбыт бастакы киинэтэ. DVD хаачыстыбалаах мистика көрөөччүлэр улахан сэҥээрилэрин ылбыта. Сүрүн герой уобараһын экраҥҥа биэрбит Саха театр артыыһа Маргарита Борисова сабыылаах көрдөрүүнүнэ долгуйар уонна киинэ ис хоһооно дириҥин бэлиэтиир. Дьон сылдьыбат, кэпсэппэт киһити буолан баран өйдүүргүт эбитэ дуу, оһоххо илиитин суолун хаалларан барар дии. Ити киһи буолан кэлэн суол хаалларан барбыта бу киинэҕэ мин хаама-хаамай улахан тугунан ааҕабын. Бу ис хоһооно маннаһытыр дии саныыбын. Уус-уран киинэни былырыын саас кулун тутар муус устар ыйдарга халыҥ хаардаах 4 градуска тиийэ тымныы кэмнэргэ устубуттар. Төһө да уустуктардаах буоллар, эдэр артыыстар киинэҕэ оонньуу саҥа уопутун ыллылар. 2 күн кастинг ааспытым. Ол кэнниттэн оруол эйиэнэ диэн эппиттэригэр үөрбүтүм аҕай. Кыһын уһулахпыт дии. Онно хаар, тоҥуу хаар устун сүүрэрбин арҕаппытым. Таҥаһым хабын ыарахана диэн, онно бэйэм Сүүрэрбэр ол биир хыанаҕа ыарырҕаппытым. Онтон онно хоох улахан ыарырҕатыы хоох үчүгэй баайдык барта ааспыта. Бакыр хатардаата акка олору үөрэниэх хабаарата уонна били тымныыга таһдьа ухулабыппыллаа дии. Туундараны көрдөрөн хайаан онно таҥас сап өттүтүгэр уонна ити ол быыһыгар эмиэ артыыстыахха наада ол ыарахаттарын көрсөммүн эмиэ били бэйэбэр хаҥа опыт диэбит курдук. Хаар куйаар номохторо номнуо биэс бэстибээлгэ ситиһиилээхтик кытынна. Анал бириистэри хомуйда, иккитэ Гран-при тиксэн кинематографистар үрдүк сыанабылларын ылла. Аны бүгүҥҥэттэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар дьон-сэргэ көрүүтүгэр тахсыаҕа. Нургана Егорова, Аргиз Давыдов, Григорий Хлопков. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күн устатыгар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҥорон таһаарар биэриилэрин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук бэрт сотору кэминэн саха сатаабата суох диэн биэрии баар буолуоҕа. 10 чаас 4-5 мүнүүтэҕэ аһаҕастык диэн подкаст кэпсэтиини хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол кэнниттэн эйгэ биэри эмиэ быһа пиргэ баар буолуоҕа. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги манан бүгүҥҥү таһаарыыбытын түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, кыраҕа тыллыктаах буоллун уонна хайаатар даҕаны Тооку оҕо каналын кытта эмиэ бииргэ буолун диэммит ыҥырабыт. Айыы кыһата иккис А кылааһын күн мичээрэ үҥкүү бөлөҕө ааспыт үөрэх сылыгар устубут клиптарын бу түгэҥҥэ көрөбүт. Көсүөххэ диэри.